Naimbador sumanen papagayam, itarogun daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito laing channel kayo, Iloco Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Uray adda tayo dito kimigaw. Pasat tayo latamot, ti lugar adim makalan tayo. Wan tatang, kan sukayan dalat tamat nagiti awat da atalon. Inal daw tulat ta, ama panday jay. Iso na lang, adayon ton ti pagnaadanda. Sa bagay, nalawad ito'y kimigaw. Wala po, no umay na dito agbalin mo't na may sa apurok dito ayan tayo. Wen, no adu tayo ton dito agbalin to mo na purok kimigaw. No kasta, kaya't kyo ti singasing ko tatang, apong. Kakadwa tayo matagiti umay makipagnaid dito ayan tayo, nakas pagarigan. Kat si ano gutak, Angelo. Uray siya. Kaya't kumahat nga dadagiti kakadwa tayo nga umay dito'y apok. Si aan nugutak mo, no iso ti makita tayo apagsayaatan ti kaadwan. No kasta, mapanak tumanan iji Santa Ignacia. Kat isingasing ko karagiti na oraman, nga umay talangin makipagnaid dito kimigaw. Kumusta tinapanama security agency, honey? Adelantado tinapanaga security agency. Taura mismo. Adan binaunda amang gwardya. Kadagiti na bakante aluti iti purog dagiti manalon. Sigurado nga adda manen nga agbuteng dagiti residente ti Santa Ignacia. No adda makita da agwardya ang nakasalikad iti palto. Lagit di ang ribina. Di matagda ang mayor ti umawag kanya kagripina. Oh, milagro. Itamampay nga awagan na kati mayor, honey. Sigurado nga da napatigunay nga ibagana. Isuasong badag di awag na. Hello, Mayor! Apay nga ado ti gwardiya dito sa Santa Ignacia kakadwa. Pinagwardyahan natin, isoy din ang tipagbalay may. Anya, Awanan niya mo miya pagbalayan ang ilo. di kayag danag. Imayak nito'y, tada isingasing ko anapintas, kan nalinak apagbalayan nyo, no kayat nyo. Asa dino? Umay kayo nagbalay iji kimigaw nga ayan mi. Oh? Pwede, panawan may nakitawan may tita siya. Lugar, Ay, di ba panawan man? Umay umad lang talunan nagdaawat ka talon. Ngam iji lang kimigaw ti pagbalayan nyo, no kayat nyo. Ay, panunutan ni Boy ang ilaw. Sige. Panunutin nyo nga ron anay bag ti singasing ko. Tay ko na kon. Napintas, kan nalinak ti lugar aking migaw. Baga mamin nakakadwa tayo borog. Tadda papanan tayo into nagsipngat. Ay, sa dino, senyor. Bueno, intay ka di makilaban. Isung ado tayo ita amapan iti kunayo apapanan tayo. No, may pasungal-ngal tayo di pegad. Talaga mapalaban tayo, borog. Ay, sa dino nga menti papanan tayo, senyor. Taapay nga inton agsip nga ti panagtignay tayo ako nayo. Pato abanggis. En tayo patakyasan namin dagiti nauraman ni Santa Ignacia. Tapno awanan buong ti ulok. Anya. Awan matan dagiti babalay dat at dimapon. Iso apagtalawin tayo idahan. Awanan ti karbengan dapay ngagtalinaed iti dakang. Imbaga kadakwada ti singasing ko tatang. Ngam panunutin da kanupayan na imbag. Siguro, panunutan dati kinadayo dito'y kimigaw. Iso adi da basta makapagdesisyon. Uwan tatang. Ngam, awan mat amuda sa bali pagpatakdiran da nga sidag. Isa pa nagkunak.
Mapilitan dan tumatla nga umay dito'y kimigaw. Mama, papananda papaganda iti taot tayo. May samat ang tinabati a gwardya diti mansyon. Mapanda ka no pagtalawan dagiti na uraman nga agigyan pailaang iti purokda. Anya? Katapay nga rin ranada ti kastoy nga oras. Amapan, mama. Agsip nga tan. Tapno sigurado ka no nga dada amin iti purok dagiti na uraman. Mapagtalo da nga taidang. Tapay kumasaan iha. Iti dayjay akaadudaan na pan. Imposible at di da mabugtak idangag talaw. Sa maysa, awanan ti pagturugan dagiti na uraman iha. Sa bagay, angam kuna ni Mari Karitay malam, nga adda ka no nangarami iti temporary a pagyanan kan pagturugan da pailang. Simpergwensa! Day tati saan apangayatan ni papang mo nga agtali na edda pailaang iti mabayag. Iti purokda. Tamken na nga amangan no pagbalinin da nga squatter ti daga tayo. Sa may katagdalaw iti purok na Don Plasino. Watwa panggis. Saan nyo adaga na ito'y? Dagak! Iso ano kung ngagtalaw kayo, pumanaw kayon. Panaw! May iso na kayo taginda ka. Ganun na kayo kaditi ng pork, kaditi paparay me. Niyo? Tapagatapandag pa, iti sana na saya. Pumanaw kayon, iti dagak, tawan maten babalayo apag naida nyo. Panaw! Ay, senyor. Kakadwa! Awan ti agkuti ka na ko ada pumanaw. Anya ti aramidan tayo. Isa ka tayo nagiti tergasyo. Tatergasin tayo na. Kita man no di da mapilitan na pumanaw no matirgas na. Ay, uwan, senyor. Di kami ito pumanaw. Ura niyo di mapasama. Sige! Purwakan nyo idan nititirgas. Alaman no anya ti aramidon da. Sige, kakadwa! Ay, senyor, nakasaganan dagiti tergas. Isong aron ng purwak yun niti ayanda. Angelo, apay adi ka bala sumrak iti balay. Rabin, Sarak pa makaturog tata. anya ti pampanonodan? Malaglagip ko man ang dinanang. Anya? Jak narik na ti bara ti pamatig na. Gaputa pimusay, hindi ipas ngay na. Pasol ni Don Placido ti panakatay-tay ti nanang mo, Angelo. Kabulanan na. Idi pilit na pinagtalaw na kami iti San Simon. Oh, Kiyawanan pa ina Don Placido. iti panang kamkamat kada kami idi dagiti pasurot ti kuspag adon. Napaanak adirbeng ni nanang mo. Ngay surot ang tinakatayan na. Dun tento ti aldaw abalsak day chay adon. Nagtataray dan nanguyat dan burog. Sige, kamatin nyo ida! Papanawin nyo ida ti purok, aging gati makadayuda! Madadamanan ti puting da, di makangagda ti putok iti paldog. Sige, kakadwa! Paputukan nyo pa ida! Napalalon ti puting da. Sige! Panawan yun ti purok! Pumadaw kayo amin! Ada tuk iti ritaw. Diyos ka, ada samat na lumay ang patay. Bumango na, katitinag itayan damikil ka ni Angelo. Nairot ti turog da nga agama.
Apo, may kabiman. Kapsat ng kape. Bampain dagi si agtuktok to. Ay, ringag dagi si kabalay ko. Ay, Miguel, ang hilaw, agring kayo. Nanang, apay. Ada agtuktok to kay Chiri daw. Sino kumamot yung may tigas to akaldang tirabi nanang. Mga nararapap yun lang, di ko na yung nagtuktok. At saka talaga. Apong, tatang, apay. Ay, agar-arapap sa ni Apo mo baro. Una na nga da ka nagtuktok ito riyan. Apo, pasangbayan na kami matapo. Adangag peso. Ay, mabuti nga amapan mangilukat Chiri daw. Iso ariniin kayo. Palto ko. Isa ka na. Apay nga inkasan si paltog mo ang hilaw. Amangan no kabusor da kita. Isa rumbang langag sa ganak. Oh my God. Doata mapan mangilukat itiri daw ang ilo. Agore kay tatang. Siripon pa nga umunay tirig kang tididing na sino na kita ngagtuk-tuk-tuk. Nakadayon dagiti awan balay na dito Santa Ignacia. Mabalin tayo kadimatan ti agawid. Dua talang agawid di mansyon. Agbati dagiti kakadwata ng imay. Taapay, senyor. Masapol at tumulong na pa ilang kadagiti na destino dito yung gwardiya, amang bantay di pagserkan ken pagruaran di burok. Amangan, no agsubli dagiti napatakyas tayo nga agindag. Agyaman kami ta pinasangbay da kami matlaang Miguel na nasalod. Uwan, pasensya kayo no di mi ilukat adagos tiri daw. At di mi matnamnamaan nga daw may itikastoy akal na tirabi eh. Nanang, kaya man kiti mangipabura kiti danom tagkapi tayo. Alawan, mabiit lang nga raw kakabsat. Ay, agyaman kami nana. Kakapsat. Sa dino nga ro kaya na kita asawa yo. Apaya puro babae kayong madamin ngay may dito kimigaw. Nabati da dalan Miguel. Tapay. Antada ti agsublimat lang iti purok apaman amakapanaw ta dun Placido. Kasta ka di. Agam ti problema. Ang mga no pinabantayan ni Don Placido ti Procyo. Katinan ipalubos nga da sumrek kada kayo. Tawan mo tin lagi ti balbalayo. Naimas ti kape no kastoy nga wanturog. Oh, honey. Saan ko napuutan ti isasangpet yung kaniburog? Kasangsang bet milaw na eh. Awan bolos torog mi Agripina. Kumusta nga ro tinapanan niyo? Nagbaligi kami merlangan ng papanaw kadagiti agindagiri ay nang runa kadagiti awanon pagtangan da. Sandan to nga tangag subli? Pinabantayak ti pagserkan ken pagruaran riburok. Tapno sandan na baka subli. Tanya kumapay ti sublian da, edento tawanan dagiti pagtangan da. Ang hilaw po. Apay apong. Anya ti bagayo? Eh, dagiti asawa, dagiti simangbay dito balay idirabi eh. May damutan dito ikimigaw. Eh, adada ita dita arubayan ang makisarsarita ka dagiti asawa da. Nasaya tayo may daapong. Dito yun ti pagsasaritaan mi. Ngala, ingka nga ro din iti ayanda. Sika ti birbirukan da. Papa, basit langan dagiti nabati iti purok akatalunan tayo. No dagiti langan saan anauram ti babbalay dati aday jay. Well, mabilbilang dalangan. Ininot mo't langan na mapagtalaw tayo idaamin, Papa. Kano mapagtalaw tayo kami ni da. Awan tumot ng dibong diolog. Ay, Mayor. Mawag kanyak ni Pidot. Anya timbaga na, borog.
Awan ka numat lang tinagsubli ka dagiti napatakyas tayo akatalunan nyo, idirabi. Isa damdamagan na mabalindan ti pumanaw iti purok. Bagam ngagtalinag da pa lang amin ni Diyay. Tamangan wad da makapanunot ngagsubli kadagiti pinapanaw tayo. Kakadwa, amog anarikot ti sasaaden nyo iti agdama. Tanapilitan kayo nagbakwit. Gapoy ti panang papanaw kada kayo ni Don Placido iti Porokyo. Dantal daw kada kami na dyan Don Placido ang ilaw. Balsan ni. Saan lang da kayo tagtarigagay amang balas ka ni Don Placido? Uray ni Tatang. Gumay gayab-gabmet ti pungtot na kenkwa na. Uray siya. Naitanamet iti barukong ko ti gurak kenkwa na. Gapoy ti pan nakatay day dinanang ko. Kasta raw, balsan tayo tunay dyan Don Placido ang ilaw. Wan, ngem saan pa ya kadagitoy? Tawan gaway tayo kenkwa na. Masapol nga isaganaan tayo ti panang singir tayo kenkwa na. Ado na yung tibasol na kada tayo. Talaga nga doon. Ngem saan kumapaya dahil ti panunutan tayo. Nudikat tiyagdama. Iso ti saludsod ko. Mayat kayo kadimot langan. Adito'y kimigaw a lugar mi ti pagnaadan nyo. Huwag nang ilaw. Ay, huwag nang ilaw. Nasayat no kasta. Tauray no kayat yu ti agsubli iji Santa Ignacia a Porokyo. Sigurado ang nakabantay itan dagiti tao ni Don Placido. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaralo nga kami patangatang. Papa, pwede pinagsubli dito yung mansyon dagiti daddo maagwardya tayo. Gabot a pinagbantay ko pa yung langit da. Iti purok dagiti sikot akatalunan tayo. Tama panunot nga tapay lang, dagiti katalunan tayo abinugtakyo, anaw raman. Nga agsubli iti nagulo ken nakiron apurok na. Kaya't ko masigurado nga awanan nagsubli. So nga jepay lang dagiti pinagbatik at tao tayo. Malas at talaga dagiti katalunan tayo, Papa. Tano ka, ano pa nga ibagbagada nga adang ton maipaima kadakwada adaga tayo. Kat isumat ti baligi, apa nagpatalaw tayon kadakwada. Dito'y San Simon. Hello, Manong Goryo. Kumusta kayo anabati dita Santa Ignacia? Anya? Taapaya kas kay labalod ako nam. Anya? Gwardya dolat ti pagserkan ken pagruaran? Ket awan palubusan da arumwar ken sumrek iti porok? Kasta? Sana mabalin da ta Manong Goryo. Kasano nga ruden dagiti taraken nyo? Ken ti panang taripato yo kadagiti mulayo iti taltalon. Sige, bayan nyo. Pagsasaritaan mi ti problema yo, kadagiti kakadwa tayo, ngay mayan simbang bay tito ayan mi. Kakadwa, agbalbalinin na kaslabalod dagiti nabati a kakadwa tayo iti Santa Ignacia. Tas saan ka na palubusan dagiti gwardya, a makarwarda iti purok. Sana mabalin na paritan day da arumwar ang hilo. Ada na panunot ko amayat amaaramid kadakwada. Anya day tatatan? Mapantay iti balay da Don Placido. Kat ibaga tayo kenkwana asaan na may parbengtar aramidin dagiti tao na kadagiti nabatbati a residente ti Santa Ignacia. Sigurado, ni Don Placido ti akin nakamitar aramiden ita dagiti gwardya ijay. Ket agsusubang tayo lang, no iso ti kasarita tayo. Sino nga ro ti rumbang ngayon tayo kasarita ang hilo? Para kanya, nasaysaya at no ni Mayor ti asit kan tayo. Tayo so ti pagpatulungan tayo. Well, may magpeso na ito ang hilo. Sayaan pa yung kilo. O sige, no iso ti kunayo. Mapantay nga rod kini Mayor. Tayo so't mangibaga kini Don Placido. Ngay pull out na nagiti tao na ije Santa Ignacia. Nag-agot-ot tisugat ko, senyor. Sige, Borog. Tumaog ka pa eh. Pangikat iti stress. Uwan, senyor. Inton may boss tinagyan ti botilya sang sangwanta.
mapanmunto kitaan dagiti kakadwa tayo. Ije Santa Ignacia, burog. Ewan, senyor. Chloe, Papa, nangibaunan niyo kinibarog? imbaon ko ije Santa Ignacia purok dagiti katalunan tayo. Anya man ang timapan na ibagay jay. Mapan nagitaan dagiti tao tayo. Pambaran na mutta namang kumusta. Kadagiti na batbati arsidente iti purok. Agrek-reklamo da kanon, Papa. Gapo iti sana pa ng palubos kadakwada dagiti gwardya arumwar iti porok. Masapol ngawan pa lang rumrumwar. Tama nga nuag CCM dagiti sikod arsidente. Ket makikiddan da sumrek. No adda mapalubusan kadagiti adda ito nagarumwar sa danto sumrek. Wana, nga kasano nga rodan dagiti dingwan da, Papa? Kanti pa ng taripato da kadagiti mula da iti taltalon. Awan bibiyang ko nga uray matay dagiti dingwen daken mula da. Basta iso ti pangadeng ko. Ket awan ti mabalay na rumwar kadakwada iti sumag mamano nga aldaw. Ay, Miguel. Handa kay matgayaman anapan ken mayor. Kumusta ti pagnayaw? Awagan to kano ni Mayor ni Don Placido nanang. Katibaga na, ngay pull out nan nagiti gwardya, iti dayjay apro. At no saan ngagtungpan ni Don Placido? Anya ti addang ni mayor. Pilaan na kano iti kaso no makipinatangken latan ni Don Placido nanang. Ngala. Sa apay ko magaraw taagbutang ni Don Placido. Takaasimot dagiti nabati a residente iti Santa Ignacia. Agbalbalinda na balog. Wan nga rod, nanang. Ay would kayam ni Angelo. Sa dino ti ayan na. Apay nga awan. Di maga si Jeprok, takayat na makita. Ken makumusta dagiti kakadwa tayo nanang. Mayat-mat no di magas. Maamuan tayo ito kenkwana. No anya ti kasasaad dagiti nabati a pumurok iti Santa Ignacia. Ay, saan mo ang mabalin ti sumurak iti purok, Angelo? Apaya paritandak. Kaya't ko lang nga kumusta na iti kakadwa iti unag adiyo kaya't ida palubusan arumwar. Isot bilin kada kami ni Don Placido. Pagbalinan nyo idan abalod kasta ka di. Ay, awan ti bibiyang mo. Nukas taman bilang, Angelo. Basta isot ti bilin kada kami ti amo mi. Makabasol kayo. No diyo palubusan ida arumwar kan sumrek iti purok. Kan lisyan nyo kit din tidalan ko ta sumrek ka. Saan mo nga ipilit ti sumurak? No kayat mo tinasayahan. Makisarsarita ken kan itinasaya at burog. Iso adila mabalin. Pangasim. Tapalubusan na ko na sumrek. Noan niya tayo yung baga kita damo. At saanan amabaliw, Angelo. Iso nga, tinasayahan kat agawid kan. Saanak nga gawid. Aging gajak makita dagiti kakadwami ti uneg ti purok. Saan ko mga agbalin na natangkan ti olom, Angelo? Pumanaw kan ko na. Kunak ajak pumanaw. Aging gajak makasarita ken makita dagiti kakadwami. Anak ti karasan. Da ito'y sakit dito urayam tapno pumanaw ka. Unaan kan. Damat paltog mo. Pinaltugam ti takyag ko. Naibatakon ti paltog ko. Matay ka! Umay ka burog. Ay batanak! Dinaklangasan! Ay batanak ang ilaw! Sige. Paltugan dak no isok kayat yo. Ngem siguradwak. Una amatay ito'y pan nakapangulo yo. Saan? Di kaya agpapatok. May ramramanak. Ama paltugan. Nupatayan nyo ng ilaw. Di kaya agpapatok! Hello, Mayor. Apay ngay nawagan dak. Anya ti bagaya. Anya? I-pull out ko dagiti tao kiti purok dagiti katalunak. Patwa panggis. San ka makiramraman iti problema mi kadagiti katalunak, Mayor? Anya? Imbay na nagreklamo king ka. Apaya sana siyak ti mayanda. Andrea. Imbagadang awan maganap dano siyak ti mayanda. Pues,
Ad nga awan ti magganap da iti ay da kada kayo. Patwa Panggis. Balbalagan na kanudyak papanawan dagiti tao kiti Santa Ignacia ket ipila na kiti kaso. Anya, gaputay tay tibilin ko kadagiti tao ngawan pulos parwarag iti purok. Agilo, kumusta ti daragas mo iti Santa Ignacia? At sana na saya tapagtang tatang. Anya, Pinaritandak dagiti pasurot ni Don Placido. Nang runa da aburog. no kasta saan ka nakastrek iti purok anang kumusta ka iti kakadwa tayo? Nakastrek akmat lang. Ngam napaltugak ni Burog. Anya, Saan kaya madanagan, ta saan na natay? Tilang takyag na ti pinuntaak. Inunak lang. Itay asutan na ti paltug na. kadag iti kakadwa na. Anya tinaramid da. Idinto ta damot amin paltog da. Itay asutan da nagiti paltug na. Ginamatak adagos ni Burog. Kat pinagbalin ko akalasag. Iso nakastrek akmat lang iti purok. Kat nakita, ken nakasaritak dagiti kakadwa tayo. Ani, amumat nga tatirigat ti agyan iti pagbaludan. Kat saan lakit di nga agang angaw ni Mayor iti naibaga na ken ka. Patwa Panggis. Tigat kinabiyangot ita ti Mayor tayo Agripina. Gapo iti ipapandamigil iti opisina na anang ireklamo ken ka. Iso pagawid mo dagiti deploy mo at tao tayo iti Santa Ignacia. Di mo kayat amakaswan ka. Diyak pa'y nakadesisyon nila. Kaya't ko ang makasarita nga umuna ti abogado tayo Agripina. O sige nga Rod, awagam ta kasaritam. Di mo kuman baybayagan. Angelo Apaw, iti inaramid mo kini Burog. Kat kumay kayab kablakit de, ti pungtot matkeng ka ni Don Placido. Anya ko manong kasta apong. Sarak ang mabutay. Yak kayat nga at tadakas ama pasamak kan ka Angelo. Awan po ti dakas ang mapasamak kanyak apong. Iso adi kay kumamadanagan. Liklikam kumangarod payla ang taagpakita kadagiti ka kontrata yaw. Wala pong. Di kay madanagan. Sa anak mo't amak mapan iti kampo na. Oh, Burog. Apa si mangpat kamatan? Ay, kadwap ni Dinaw, senyorita. Tayo so tinagmaniho. Sa anak ang makamaniho. Kapay, kan, ano tatakyag mo? Imay niya ang hilo ije Santa Ignacia, senyorita. Nagbinara ti saritaan mi. Agin ga nagbinunot kami iti paltog. Naunanak. Aniya? Ang damatan paltog ni Angelo. Kat nasigsiglat pa yan ngam iti si ka pumaltog. Ay, napatsambala ang senyorita. Ha! Saan ang mabalinday ito nga inaramid ni Angelo? Ay, talaga ajak mapalabas da ito, senyorita. Iso nga, ano pagtumat lang dayjay nga Angelo. Anay ko, naut-ut ti sugat ko, senyor. Patwa Panggis. Sana mabalinday to, ngay naramid dakin ka. Nang runay ti dayang Angelo. Ay, talaga kayat ko abalson, senyor. Patayo kon, nagkita kami pa'y. Tonda! San nagmanalastugan na kas na Burog? Tanasigsiglat medlangem si ka? Ay, nakatsambala ang senyor. Into nagimbag risugat mo. Ingkay tubirukan. Katibagayo kayat ko akasaritay tinalapat. Anya, saan may apatayan adagos na makita may senyor? Saan? Tamangan nuison tumanan di pa kay baludak. Uwan, kaya't ko ang mabalas iti inaramid na kanyak senyor. Pues, di ka ritem to ititinakyagan no kayat mo. Bastawan mausar patadam, wendo paltong. Agyaman na, no nagsarita kayon ka ni Don Placido, Mayor. Juan Mayor, sapal ako mga rod, taaramidan natin bagayo. Sige Mayor, agyaman na kuna iti awag yo. Sige, bye. Sino di kinasarita ang Angelo? Ni Mayor Apong,
Anya ti imbaga na. Kinasarita na kanon ni Don Placido. Ket imbaga na. Na kasuban na ti illegal detention. No di da pala palubusan na rumwar ken sumrek dagiti nabatbati a residente ti Santa Ignacia. Agtumpal nga ta ni Don Placido. Sa pala ko maa. Tayo pull out na nagdi tao na iti purok dagiti katalunan napong. Tapno sumardang matan ti tensyon iti Santa Ignacia. Tata? No adda tayo diti uma. Kasla sumalibo kag tiriknak. Ta malaksid ang nalami istipol o iti angin nga aggapo iti daya. Ket uni pa nagiti tumatayab ti mangmangag. Udno reta, Angelo. Natal na rito ang lugar para kada tayo. Tadayo ije San Simon. Kat saan na nagbiddo tagiti may maten nakikadwa kada tayo ditoy. Wan tata. Angam. Agure kayo man ta. Uminom tayo ti tubog tinyog. Mawawak. O ala, ulim nga ro din da jay adu tibungan na anyog. Takalugan ta bro. Sana na masapol nga agbannog kayo pa amang huli. Da ito yun ti pang puros ko karagdi a bunga tinyog. Oh. Oh, naparigreg mo amin ti sangaraay anyog bro. Lain kagaya mapumantog. Angelo. Oh, ni, dagiti kakadwa tayo ang pagtalaw iti Santa Ignacia Angelo. Imay damot dito yung uma. Kat nakita dan tilaing mo apo malto. Naimas tiarak no kastoy nga dot pakaburi-burak. Pato panggis. May samot dayjeng ang hilwato manor ngagbalin na kalaban ko. Ngamdiyak ipalubos. Isungay tata na sa babae. Pung ilikon dagdubo asara na. Akayat ng isang dokaniyak. Ati silbon ko. Sino nga tamot da ito'y disturbo nga umawawag? Hello! Hello, kunak! Apayad di ka subungbat. Sino ka disturbo? Mayor, da kayo matgayam. Ladingitak. No di ka mat ngamin simbong batadagos. Anya ka diti pagayo, Mayor, tayo nawagan dak. Anya, pilaan na kiti kaso no diyak papanawon dagiti tao kiti Santa Ignacia. Ho! Tikat laing mo ang makiraman iti problema ti sabali. Sige. Sige, Mayor. Ibagak ka dagiti tao ngagsublida amin ang diti mansyon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Wen, talaga na siglat a pumaltog na Angelo. Iso adi tayo nagbidot anang pilikin kwa na pangulo tayo. No tari gagayam ti may sa abanag. Magunod wenno masursurom baban ti anos. Sakripisyo ken kinarigta. Nangeg mo, Angelo. Gapo iti nakita da kinalaing mo pumaltog. Agambisyon damutten amadan iti paltog. Sige. No agasim kayo. Ipamuspusan tayo. No kasano amadan kayo mat iti paltog. Nasayat, Angelo. Tanoam mo tayo amin ng tagigam iti paltog. Saan na tayo ito na basta may kuspil ni Don Placido? Mapankay di Santa Ignacia. Kat di panaw mo dagiti tao tayo ijay. Anya, naita pa yan, senyor. Bigla matlatan ang nagbaliw ti pangadang yo. Gapo tayo mawag kanyak di Mayor. Kat kunana, ipila nakiti kaso. No diak pa pull out dagiti tao tayo ijay Santa Ignacia. Iso amapan mo ibaga.
Ay, unang sana pala makamaneho, senyor. Ayabam ni Talyo! Taysot ka doon, mamapan. Isot ang drive. Sige, senyor. Kami nga rod ginitalyo. Mama, papanan natalyogan burog. Nagdardaras na matarimuar. Mapanday di Santa Ignacia, iha. Tanya manan ti mapanday bagay chay? Imbaga ni papang mo, nga i-pull out dan dagiti tao tayo ang nakabantay jay. Anya? Imawag namin ni Mayor. Kat kunana apilaan na ti kaso ni papang mo, no di na pala i-pull out dagiti nakabantay at tao iti Santa Ignacia. Ah, talaga piangot mo tayo dyan, Mayor. Huwag na ro di ha. Iso ama sursuron unay ni papang mo kankwana. Mayat ko man lumaban tumanan ni Papa, kas Mayor. Nariyatan ang mga abak ni papang mo, iha. Nadadailan ti reputasyon na. Tida kayo ti lumaban, Mama. Kung nga isman ti sumrek iti politika tanagulo, iha. Wan angam sipot awan ni Papa iti turay. Kasta tayo matlay kuskuspilan dagiti agtuturay, Mama. Talaga kasta. Ngam oray. Ta saan da tayo abas ta may pamaba? Gapot kaado ti sanikwa kan kwarta tayo. Sa bagay, nabilaglat ta ti kwarta, Mama. Tangtangadan dagalagta, no amuda abak nang ka. Anya ti kunam Miguel? Ambisyonan mat dagiti kakadwayo aman nalon ama addaan damot iti paltag. Wala nang. Apalan dati kinasiglat nga ang hilwa pumaltog. Iso ako na di apo ko yo. Ngay pamuspusan na no kasano madan kam amin iti paltog. Saan, Miguel? Adda agumulo ti biyag tayo, no adda amin paltugyaw. Panagkunag, nasaysaya at no adda paltog mi amin anang. Iti kasta, saan na tayo ton abasta may ruruman ni Don Placido? Anyat ko naman manong kuryo. Pinaikatan ni Don Placido dagiti tao na dita porokyo. Nagsayatan no kasta. Siguro, nagbutang iti sa ukan kwa na ni Mayor. Ngay darum na, no di na pala papanawon dagiti tao na dita Santa Ignacia. Sige, manong kuryo. Bayan, tayo bagagto ka dagiti kakadwa tayo. Dagiti nagdapatan dito kimigaw. Sige nga Rod. Bye. Angelo. Adamat kinasawam iti cellphone. Ni manong kuryo tatang. Impadamag na. Apinol outan ni Don Placido dagiti tao na iti porokda. Anya? Ne. Nagsayatan no kasta barok. Maragsakan lakit di dagiti kakadwa tayo nga addan dito ikimigaw. Numamuan da rayta nga impadamag ni Guryo. Lakit di tatang. Iso na lang. Ta saan dalat ta mabalintag subli iti porokda. Ta di mutlat ta kayat ni Don Placido. Ang mapatakdaran dagiti nabakan ti alote iti dagada. Agulimag kayo kakadwa. Agulimag kayo. Tada na pinta sa damag nga ibaga kada tayo ni Angelo. Imawag itay ni Manong Guryo. Kat imbaga na. Apinul outan ni Don Placido dagiti tao na anakabantay iti porokyo. Mabaling nga rin sa mablay. Anya? Impagarup ni Mano dito'y kayon kimigaw ng agnaed. Ngayon pagpatakdaran yun karay di balbalayo, kakadwa. Alami, lagi tinapapatag. Panag iya, gamit may. Unaklakit din no ibabawi yung tagnaed dito'y kimigaw. Sige, di yung arudan baybayagan ti mapanijay. Tapno saan kaya amamaliman. Masapo lang makasubli kayo matlang dito kimigaw. Dami nandito'y mansyon dagiti tao tayo, senyor. Pinagbantay iti porok dagiti katalunan nyo. Ibagam kadakwada nga gridam dalad tayo ti panangbantay dati ti mansyon. Iwan, senyor. Masaludsod ko man gayam. Anya ti plana yo iti ibagbagada. Nga adan to may paima at titulo ti daga kadagiti katalunan nyo. Naalakon dagiti nagnagan dagiti bagbagada amay kan.
Ket pasig kadagiti nauraman iti babbalay da a pinagtalaw tayo. Yan nga ro tita, ti plano yo, senyor. Tay kunakon nga uray anya ti mapaspasama. Yaki palubos nga damayawat kadakwada apaset ti dagak. Unang kalaban nyo ti gobyerno, nito yulat tayo palobos, ako na ayaw. Nga ada maipaima adagayo kadagiti katalunan nyo, senyor. Uray! Sana ka mabutang. Isu nga isagana yo de lukan taintay jay headout. Kaya't ko makasarita dagiti kakadwa. Ada pa ilang panagsakit ti sugat ko, senyor. Ha? Siyang tondag maneho. Tay tamot nga rin. Tagkup-kupasan ti kinasiglat mo. Iso ang naunan na kadayjay nga anghelo abimunot ti tipaltog. Pama, napananda pa pa kan Borog? Adda ka no kamiting ni papang mo. Iso arimwarda ka ni Burog. Asino? Diyak po, tadi na matimbaga. Ipalubos tayo kadilatan ang maagaw dadagiti dadto maataltalon tayo. Kuna ni papam. Nga aging gaaddaangas na. Kat di nanto ipalubos nga adda may paima kadagiti daga tayo, kadagiti katalunan tayo. Wanang, adamat tanim parok at itimaseknan nga opisina. Apabor kadagiti katalunan tayo, mama. Uray, iha. Saan tayo basta itadlatan ti anyaman apaset ti taltalon tayo? Ilaban tayo matikarbengan tayo? Kagadwa! Dumngeg kayo anay bag. Nadamag yumat nga tan, apinul out kon dagiti kadwa tayong agwardya iti purok dagiti katalunak. Amin dagiti napagtalaw mi kadaburog a katalunan. Diyako ni palubos, asukayin da pa itinyawat ko kadakwada dagak. Senyor, saan tayo lakit di ang mabantayan amin apasat ti kataltalunan nyo? Gaputas sobra ti kinalawa na. Talaga nakapso ti utek mo, burog. Ado ti pamuspusan. Tapno saan nagamulwan dagiti tao, weno dagiti katalunak ti dagag. Anya pamuspusan, senyor. Patayin yo ti asino man na makita yo kadakwada kadagiti na pagtalaw aman nalon at tumapog iti talon ko. Anya. Tapno aguteng da amang talunan kadagiti dagak. Senyor, nukasta ti aramidan dagiti tao tayo. Gitda kayon tulat tati mapabasol a mastermind kadagiti pamapatay nga iwayat da. Saan? Tagpamarang datulisan? Weno saan kat dragadik? Kat napagtripan dalayang tipimanay. Weno saan padung paranday day tinukan tapno disgrasya ti muna nakatayan nagdipiktima. Anya. Ado ti mabalin na pangliklikak burog. Ket santo amay raman tinagan ko. Kadagiti may wayat na pamapatay. Gail, alis tumat dagiti na pan ni Santa Ignacia. Nakasubliman na dagiti na pan. Imbaga ngamin na ang hilo kadakwada nanang. Adi na orayan tinasipnget a panagawin. Tapong, tatang, Ah, napinta sa damag. ne, Kawawag kanyak ni Mayor. anireta baro. Inton lawas na kanon ti parang ipaima ti maseknan nga opisina. Kadagiti titulo ti dagaan agraryo. Pudno ka direta ang hilo. Ngun tatang, naitati imbaga ni Mayor. Oh, Tapong, ne, apay nga sangit kayo matinanang. Di kay ka rin maragsakan nga dan nagapwanan mi itinabayagan nga ilablaban mi apan nakagraryo tinaga ni Don Placido. Ama, anak ko. Maragsakanak. Luha ti ragsak ti panagarimay ang dagiti luha. kakadwa, imawag ni Mayor. Ket imbaga na, adag itinagasat nga umununa a benepisyaryo, iti Comprehensive Agrarian Reform Program ti gobyerno, ket awatan danto dagiti titulo ti daga, amay paima kadakwada. No pa'y basit kayo pa'y lang nga napagasatan. Kat naragsak kami lata, di pa'y nakagunod iti lablaban tayo kakadwa.
Tayo ti kamaudyanan na, addan makita ang nagapuanan tayo. Ay, well, yaman kami kada kayo, Miguel. Ang hilaw. Di mayalat kada kayo itabaligi yo. Kat baligi tayo amin kakadwa. Mama, ada akon. Oh, Kat, ada ka di matlang tayong pagatang ko kan kay, ha? Ada, mama. Nangin na matimbagayo abayad na. Saan na bali? Tinapatag kat nakagatang ka. Wan, mama. Kamamuyo ka di ngay tagawid na. Katiti Santa Ignacia, tinagna. Anya, apay nga itsay tinagna, midin to taad-ad dayo. Nambarak mo tananang kita kadagi tinabat-bati a residente iti Purok, mama. Oh, anya nga rod ti aramiden da, itay malabasa mida. Agdadayada iti balay dagoryo, mama. Anya, agkasangay ka di dayjay aguryo, tako na mga agdadayada nga oray basit dan nga agkakaaruba. Awan ti nag-birthday, mama. Ngam ko na tinagsaludsud akalakay. Ari ng bakan dati kaaddan ti benepisyaryo. Ti Comprehensive Agrarian Reform Program ti gobyerno kadakwada. Anya ti aramidan tayo. Agragrag saken dagiti katalunan tayo. Gapo iti katdanton may paima kadakwada abukod da adaga agamuluan. Agribira, di ka uray agdandanag. Bay amlatta nga agragsak dagiti jaski katalunan tayo. Ay palubos tayo kadilatan amay paima kadakwada dagiti daga tayo. Relax ka lang. Tay kunakon, bayan tayo latay da nga agragsak. Pabusuyan tayo ida. Anya ka diti planom. Urayan no anya ti sumaruno ama pasama. Miguel, Ay, well, inkamada ni Jay San Simon. Miguel. Di mo't naalayo amin na naya dagiti gamit yo iti panagsubliyo iti kalman iti sigo da Purokyo kakadwa. Well, naalami amin na. Katapay nga roda ko na yung agsubli kay manan ni San Simon. Ting kami kasi kaswan dagiti mula kanding 1 May. What? Miguel. Ay so. Un gaya man niya. O sige, in kay nga rod kakadwa, ngam di kayag baybayag. Kenalan yun ton dito'y dagiti taraken nyo. Tadi pa'y iso apam panunutan nyo iti pagtalunan nyo. Hello, Dado. Anya ti bagam ti mawag ka. Anya? Adda sumagmamano aman nalon. A pinagtalaw tayo ti adda iti kataltalunan, minutaltalunan da. Pato apangkis. Saan na mabalin? Aramidin yung tibilin ko. Sumapol kayo kadagita na pagtalaw aman nalon. Ngagbasak-basak pay lang di tadaga. Wan! Nga magannad kayo lang. Yak kaya't nga damatiliw ka na kayo. Sige. Bye. Senyor, sino di mawag? Ni Dado. Tayong padamag na nga dadagiti pinagtalaw tayo aman nalon. Anapan ng istimar pay lang kadagiti mula da iti taltalon ko. Nga uray no pinagtalaw tayo idan. Anya, talaga anatang kanti ulo da no kasta, senyor. Wan nga rod borog. Iso nga imbagak kadadato nga aramidin dati plano tayo. Tabareng numabuting ton dagiti daduma na pagtalaw aman nalon. Ngagbasak-basak iti daga. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Napanan ni Tatang. Napan mati Jason Simon apaw. Na inawis ni Pasyo nga agburas da ka dagiti natenda, na aglabos da ka nang. Kasta? Kunak no saan anapan iti San Simon? Apay ka di apaw. Wano, ada papanan nyo kinitatang mau. Ibagak ko ma.
Amapan kami agsangat iji karayan. Tanakitak, pimigsa ti ayos ti karayan. Gapoy ti panagtudunay di surong iti kalman. Ni panyonggan si Violet tante ayabam apok. Sige apo. Nagarugit din ti bunga dagiti taronggan sitaw mo, Pasyo. Organiko aganagan ngamin tinusar ko karag timulak Miguel. Talaga amay mayat ti organiko aganagan nga usaren. Iti kasta, saan ngagbalin anal sumunay ti daga? Ha? Anya da dya putok kinasok. Napaltugan, Nicolas! Nicolas, akadwa tayo. Napaltugan. Nagado alam mas tinagin na. Dandanin nagudwa ito timba ng ipakbwak. Ano lang? Sabi na lang ako! Ni apong iyagtartaray amang pupukaw kanya. Tumakda nga ko. Ang lalaki di padamag na saan na sayaan. Tapay ng imay dito karayan. Nagawa na konsensya tinang patay ka Nicolas. Sino tinakita yun ang paltog ken kuha na tatang? Saan mi nakita tinang paltog ken kuha na angelo? Nakangig kamilatan iti putok. Kat nakita mi, anak kusbo Nicolas iti ayan tinuang na amadama ngay papaharap na. Saan nga ta? Nga damanin pa kay naigan ni Don Placido iti dahito napasamak a krimen? Mamuan tayo apaman na malpas ti investigasyon nagiti pulis. Ngiti ko na yung mama? At naman na napasamak ka pamaltog dito San Simon? Wan iha, kat may sa aman nalon tinapaltugan, wano na tayo. Unay matan? Manipod sana na ni Papa ti Mayor dito'y San Simon. Nakadadumatan di mapaspasamak a pamaltog dito'y lugar tayo. Saan lang mapatay ti agrarayra dito'y ili tayo? No di kat pati droga, karnaping, kidnapping, robbery, kat naduma payak kita ti kinadagas. Daytat pakakitan na nakapsot ti liderato ti Mayor. Kanti hepe ti pulisya dito'y ili tayo mama. Ay, mayat kumano ag kandidato manan ni Papa. Kunakmet asaanan ang mga bak ni papang mo. Tanadadailan ti record na. O, di ta kayang tungarudan, mama. Kasanong arudan dagiti negosyo tayo? Adda kami mat kini Papa mangkita. Bahala, adalagtuan na imbag. Mayat, no labanan yun to ti agdama ita a Mayor, mama. Tabarang mapasubli tayo ti sigod a kinabilag tayo dito'y San Simon. Hello? Hello, Don Placido. Sino ka? Nalipatan niyo kanimanan ti boses ko, Mayor. Miguel? Agyaman ak no may busisan dakmetlangan, senyor. Anya ti mga amtabay ngay mawag ka. Ada lang damagat. Tanya ti damagam? Ada ka di tao yo pinusgan nyo amang bantay karagiti taltalon nyo, senyor. Anya? Patwa panggis? Tabay damdamagam ray na. Masaludsod ko lang. Kaya nakpayasilwan ka nagiti sa ludusod na. Hello, senyor. Dengdeng ganda ka di. Apaya di kayo magtanagsaon. Wan, dumdum ngegak, Miguel. Apay nga ro dadi yung sumbatan ti saludsod ko. Awan yung baong ko at taok amang bantay. Itinalawa ang kataltalunak. Nga maguray ka man, apay nga minadamdamagam. Kapoy tinapasamak kapamaltog iti sakop ti nagayo, senyor. Niya? Tatapom ka di manan nga dapa kay naigak iti dayjay anabasamak? Agdamdamagak lang, senyor. O sige, awanan ti saludsoden. Bye. Pato, pangkis. Anya, inawagan niyo ni Don Placido, tatang? Wan angelo. Aring ko na. Numaban ni itak babaen karagiti saludsod ko kinkwana. Ngam nalay nga simong bata. Anyat sinaludsod yung kuha na tatang. Sinaludsod ko. No adayim baw na tao na amang bantay karagiti talon da. Ket, anyat insungbat na. Kunanamot nga awan kano timbabaw na. No kuma imbaga na nga da. Posible at tao na tinang paltog kinikulat.
Sige, Burog. Tumagay ka ba? Ay, uwan, senyor. Oh, Tilo ko, Miguel. Kaya muna siguro kat mabanitan na kadagiti sinaludsod na kandak kita, Burog. ay, anya nga minti dinamag na kada kayo, senyor. Sinaludsod na no at tao ngagbambantay kadagiti talon ko. Anya. Naimbagak nga da. Sigurado asyak manan ti atapan da mastermind. Iti pan nakapaltog ti may sa kadakwada. Iti tengat kataltalunan. Ay, sanda nga mo. At tao tayo tigan man, senyor. One. Sapay na kumata mabutengan dagiti dal duma ama paridjay. Kumusta nga tante resulta ti investigasyon dagiti pulis iti pannakapapatay ni Kulas? May papan kano iti utang tikit kita ni taragiti pulis. Posible. Nga iso ti poon tinang patayan daki ni Kulas nanang. Aniya? Apay, ado aya ti utang daya a Kulas? Arugayam tinalimod nga utang na nanang. Gapo iti pa nagsugsugal na. Ay sus, kay tuyan ti kungkona. Ngano sugal ti gapunak. Nalakalaang ama ka utang dagiti sugataw. No iti agserbe iti pamilyada. Ay sus, nagrigat da ama ka utang. Pudno rin ako na yun, nanan. Mano ataw aya ti nakautangan ni Kulas. Aruda ka no, nanang. So akayat nga imbitaran amin idaragiti pulis. Baring no adda kan makalap da nga impormasyon. May papan iti panakapapatay. Ado mo ten tinagawangan niyo kakadwa. Kaputa, enrugida ka no pa lang. Ito'y bigat tinaginom, senyor. Aniya? Kurang pa itinainom yo, idinto na lang buraro kayon. Kaya't mi pa senyor. Imbaglagid din, tadabalon ta, burog. Sige, ibabamitilugan ta itin mo kadakwada taglemes da, aging ka iti maburarog da iti osto. Angelo, sigun iti investigasyon lagi ti pulis. Posible nga utang ti makagapu iti panakapapatay ni Kulas. Kasla sa anak amamati tatang. Anya, tapay. Gapo talaga iti ibagbagada anak kautangan ni Mang Kulas. Awan mo't kapasidad da pumatay. Magkunam, akasta. Dagiti ibagbagada anak kautangan ni Mang Kulas. Pada damat lang ang sugador. Wala, bareng no addan tumetla pa naglawag ti amin. Inton makasarita dagiti pulis dagiti bagbagada anak kautangan ni Kulas. Saan nga taatao mo't lang ni Don Placido tinang patay ka ni Mang Kulas? Dahil tamot tim muna ana panunot ko. Ngam no isumanen ti ibagata yung atapan tayo. Sigurado akas lagal buro tumanen abulkan. Mabit lang tatang. Adda umawawag. Asino rin? Ni Mayor. Kasta ka ni. Wala, sungbata maro din. Sigurado nga dalaki tinapatag nga ibagana. Papa, saan nga samat lata malapdan dagiti napapanaw akatalonan tayo? Amapan ka dagiti taltalon ta? Gabo kadagiti mula dati rason na mapandapay laang ay iha. Anya nga tanong kasari tayo dagiti mailaw antumanan? Amapan ka dagiti taltalon ta? Tanya kumati baga kadakwada. Di bagayo, nga awanan ti karbangan da idya taltalon da. Ta inikat yung matan ida, akatalunan tayo. Pato abang kisanan, panggabwa ko ma. Saan ko nakasarita pa ida? Kasigurado nga adala nga rumswa, ti saan mi apagkikindawatan. O, di ba iba nga lang tangaron idan? Nga uray ag subli-subli da amapan kadagiti taltalon da papa. Adda pampanunutak nga ramidan tapno sumardeng dan na mapandyay. Anya, papa?
Ladingita, ngemsan ko pa'y laeng ama ibaga. Imawag ni Mayor, imbaga na. Ngayon ton bigatan ti pan na kayaward dagiti titulo ti daga kada kayo. Wen, kat sapay la kuma. Tayo ti sana mabayag. Adu pa ti maagraryo apaset ti kataltalunan ni Don Placido. Ay, anya ti kunayo ana panunot yo, senyor. Tapno sumardengan dagiti napapanaw aman nalon. Amapan mangsarungkar ka dagiti mulmula na. Dadahilan nyo dagiti mulad na burog. Tapnawanan subyanda. Anya. Wan, kasta ti aramidin nyo. Honey, Oh, abay agripin na. Oh, anya ti bagam takas taon na iti apuram ngay masinag. imawag ti abogado tayo. Kuna na nga inton bigatan ti pan nakayawat ti titulo iti daga kadagiti napagasatan. Anya? Saan na mabalin? Riyagi palopos agripina. Honey, uray anya apay ti aramidem, kat saan mon amalapdan ti pan nakayawat dagiti daga tayo kadagiti katalunan tayo. Reribukag di panagbiag na agripina. Saan ko pagtalnaan ti kararwada? Ay, anya ti kunayo, senyor. Dagiti umawat ti titulo ti daga inton bigat. Ti iyon nami adadaalan dagiti mulada, senyor. Wan, takas lagumay gayab-gab ti pungtot ko. Kadagiti umawat iti dagami. Ay, adon ataw-tawan ti panangilablaban da nga adda maagraryo adagayo, senyor. Kat italaang nga adda baligi anagunod da. Kalpasan tinaunday a panawan. Ato abanggis. Andaman magunod da abaligi. San kulat ta pagtalnaan ti biyag da burog. Anya. Riribukak ti biyag amin dagiti makaawat iti daga. Miguel, ay na, nakaragragsak ang nagrubat dagiti na panimawat iti titulaw. Wananan. Sino kumangamin mo ti saan amaragsakan? Idintutaddan makuna kabukbukudan da adaga? Kaanon tungatamot ti panakaawat mo anak ka. Da kamin to kanumutan ti sumaruno nanang. Kat sapay na kuma iti Diyos, tasaanan amabayag. Ti cellphone mo anak ko, wada umawawag. Ni mat guryo to yung mawawag. Nakatatibaga Sumbatam, tapno mamam. Adalaki din napatig na ibagana, tayo mawag kin ka. Nanang. Hello, guryo. Apay nga mawag ka? Anya. Dinadahal dagiti tao ni Don Placido dagiti mula dagiti napan imawat iti titulo. Sana mabalin na ito eh. Sige. Umayak dita Santa Ignacia. Itamot lang. Sige, guryo. Kastapay. Anya ti imbaga ni Goryo, anak ka. Dagiti kanut tao ni Don Placido nanang. Dinadahal da kanut imula dagiti napan imawat iti titulo. Anya? Unay daytan. Awan lat konsensyadan anang dadaal ti mula dagiti manalaw. Mapanak iti Santa Ignacia nanang. Tay nakitaan tinamsaakan da iti mula dagiti kakadwami. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mama, papanan ni Papa? Tadamat traveling magnari mo, Kanimat Crispin, di nang i-drive kan ko, Umatender iti 3 days business forum, iha. Sa dino, Mama? Itala yung baga na kan ko, dayta, papanan na?
Nabayagan nga muna. Ngam gapoy ti kaado ti pakakumikuman na iso na di na naibagbagakan ka. Kasta? Sa bagay, nalumat langal daw ti kaawan ni Papa dito balay. Wan iha. Kan pambaran naman tan nga galiwaksay. Gapot kaado aparikot tayo. Naglaka makapungpungton. Ay, madam. Ni senyor, sa dino tayo. Napanidya Manila. Adda tendara na business forum. Apay, di na ka dinaibagakan ka? Ay, saan madam? Ti amok na awan papanan na nga dayo. Adda ka di pinaaramid na kada kayo arumbang ko mga i-report mo kan kuana? Ay, ada madam. Syaklatan ti pangibagam. Tayawag ko kan kuana inton madamdama. Nalpas mintin bilin na kada kami madam. Adya timbilin na nga aramidan yo. Ay, ti panang dadaal may timula, dagiti dati akatalunan nyo. Anak kaala, iti titulo ti dagayo. Anya? Awanan ti apitin dagiti manalon amapan imawat iti titulo. Dinadaal mi amin dagiti mula da. Kas mandar ni senyor, madam. Nasayaat no kasta. Uray kaskasano. Makabalas kami matlaangan kadakwada iti panangagaw da iti datuma pas ti dagami. Ay, buwan, madam. Aguray ka man burog. Masaludsod ko man. Anya ti pinangdadaal yo kadagiti mula da. Ay, impasaksak mi dagiti luglugan tayo, madam. Anya? Ay, wan, madam. Kat awan nagmamaayan dagiti mula da apagay kada natang agraman dagiti mula da apakuan. Nadadal da amin, madam. Mayate na rami diyo burog. Ngam ko na ti asawak. Saan nga agpatinggala ang ditati aramidan yun to burog? Anya kumati aramidin may pay, madam. Sakbaya pimanaw. Kat kuna na abantayan yo dagiti taltalon mi anagraryo. Kat awan ti palubusan yo kadagiti manalon a makasidagi jay. Anya, una nga madam, kukwadan. Tanagraryo nga rudan dagi ataltalo nyo. Kuna ti asawak, nga aging ka iti si bibiyag. Kat awan to kano apulos ti isuko na kadagiti taltalon mi. Talaga sana mabalin kakadwa. Nga miyoray tayo da ang hilota sa tayo ito agtutulag. Noan niya ti umno nga aramidan tayo. Uray kat kunada nga si Digdan. Ne, uwan nga peso. Addan ti jeep ngay narkilada ang nagluganan da. Atang, anya pa nang dahil yung inarami dagiti pasurot ni Don Plas ito. Dinadaal da timula dagiti kinuyog mo anapan imawat iti titulo ti dagabaro. Lalabas daw na yan. Sana mabalin dahil yung inaramid da. Tayo na dimansyon. Saan kayong agdarasudo sa mapan kakadwa? Tamangan no adda may sagmak. Kabayang kami ng tip-tipan. Tayo hindi ka naman. Sang ka may sadan anapan ang hilo. Igawid mo ida. Napunuan dan tatang. Agawid kay latan iji kimigaw ta suruta kida. Umayak met. Sana mabalin na da kayo lang ti mapan ije mansyon. Anya ti ko na mama? Saan na tangay palubos ni Papa agamuluan dagiti manalon tinaagraryo adagatayo? Wan iha, taimbilin na pa'y ti panang bantay dagiti tao tayo. Mama, nayawardan ka dagiti manalon dagiti apas ti dagatayo. Kada mga not adalahang arumswa ti parikot, na diyo ipalubos agamuluan da. Tay ko na ni papamiha, nga aging ga si bipiyang, kat awan to apulos ti isuko na kadagiti daga tayo. Ala, na kayo ti makamo. Ngampanag ko na, no bantayan dagiti tao tayo, tinaagraryo adaga tayo. Tumaod lakit di ti dakkal aparikot. Apay nga ta, kaawat matlaangan ti sumangpag kadagiti agam. Ay, Diyos ko, iladakas, nung napanunod na tinapani ije mansyaw, kadagiti pada ta aman nalaw.
Adan dagas na pasamag kadakwada. Ay, Diyos ko, saan ko Tara pahayin niyo ko, Madam Miguel, kan dagiti kakadwada. Di iyo ka di ipalupaws, nga adadakas, ama pagtengda, Diyos. Kakadwa, saan kay ko mga darasudos? Ang mga nudakdakas ti ibunga ti iumay tayo dito, ngam ti pan nakadadalag ti mulayo. Don Placido! Romuar ka taglilinawag tayo! Don Placido! Mama! Mama! Oh, apa iha? Anya ti ibagam? Ay, dagiti man nalon. At dada di terwarti gate. Kahit da ka na makasarita ni Papa. Anya? Ibagam ka dagiti gwardya agraman ken burog tapapanawan dayda. Tiyo ka di mapan kasarita, ida? Ni papam ti kunada kayat da makasarita. Isu asaan ang masapol asyak ti sumango kadakwada. Luktan nyo to igit! Kat parwaran nyo ni Don Placido! Kaya't may makasarita! Awan ni Don Placido. Dapat na Manila, tadain natin dara na business forum. Saan ka mamamatay? Marwaran yung tiamo yo, burog. Ay, talaga ka di kayo makauawat iti sao. Kunak lang arodan nga awan ni Don Placido iti mansyon. Tanapan ni Manila. Di kang pumanawag yung di kang magkasarita ni Don Placido. Makambo kayo. May pumanaw. Basta yung bagakon nga awan ni Don Placido iti mansyon. Period. Saan ka nulata kahit nagiti man nalon ti pumanaw, Mama? Kan, intugaw da pa yan nagiti dadumay ti sangwanan ti gate. Simperkwensa. Talaga adi dapat yan ngawan ni papam dito'y palay. Ipapilit na kanulat na kasarita ni Papa. Talaga natangkan amin ti ulo da. Ingkay la kasarita idan, Mama. Tabarang mo da kayo ti patsyanda. Sige, rumwarak iha. Kat kasaritak ida. Ay, madam. Saan ang mamati dagiti manalon nga awan dito'y mansyon ni senyor. Isu adida kaya ti pumanaw. Simperkwensa. Talaga adi na makaaw-awat. Natangkan ti ulo da. Ayan niya nga tanaw. Paputukan mo idan. Tapno mapilitan dan ang pumanaw. Saan? Ta mga numapandamanan agipulong iti ipagpampanakkel daw na amayor da. Kat datayo manan ti agbalin adakas. Ay, bayan tayo kadilatan ida itigit. Aging kaadida maumang agur uray, madam. Rumwarak. Kat kasaritak ida. Ay, sige, madam. Umay kayo nga rod, tarumwar tayo. Kakadwa! Uray agmalmalum tayo sa ngagur uray di Tirwarti Gate. Kat talaga di tayo mauray ni Don Placido. Pudnon sa ti bagbaga ni burog, nga awan di tamansyon ti kayat tayo akasarita. Isa baliwan tayo tulangan ti umay mangsidir ka ni Don Placido. Ilam-lamang galang ang lo. Saan may nga ilumlambang si asawa? Kanya ko matika po nga ilamang may kada kayo. Nagarupan niyo kadi akabutang na kaya sangwan ti asawa? Parawan yung ano na, sino na? Parawan yun! Simperkwensa! Talaga adi kay makaaw-awat iti sao. Namin na anon nga imbagani nga awan dito'y mansyon ti asawa. Tadain natin dara na business forum. Narigat mi apat yun ti bagbagayo, senyora. No awan ti pamanaknak. Pwes, aguray kayo nga rod, tawagat, numamati kayo. Sige man. Paramidin nyo, senyora. Ah, hindi. Ang dabay kit detects na kanya. Hanggang madamdamak to na basaan. Ang dabay post na iti natin dara na business forum. Adto'y ebidensya tapno mamati kayo nga awan ti asawak dito eh. Kitaan niyo! Uwan nga agpaiso ang hilo. Pudno nga'y matindar iti business forum. Kakadwa, awanan ti rason tapno aguray tayo. Agawit tayon. Tapod no gayam nga awan ni Don Placido iti mansyon.
Senyora, agawid kami nga magsubli kam tumatlaang. Tapno kasarita mi itinalapat ni Don Placido. Gapo iti panang dadal dagiti tao yo. Iti mula dagiti kakadwami. Ay, agyaman na. Sinumpot kay naglaangan, Miguel. Ang hilo apaw. Namalman kay matasimbang part. Gapo tanapan kami de balada Don Placido. Nanang. Anya? Ay, kunak ko payanapan kayo. Kahit anya nga raw tinapasamak. Saan may anatano ni Don Placido apong? Taday na tindaran na business forum. Apay nga raw na namalman kayo lata simbang part. Gapo tadi kam namati adagos ngawan ni Don Placido iti balayda, nanang. Agingga nga da impakita pamaneknek ni Don Agripina at talaga nga awan iti balayda ti asawa na. Saan kay tukuman mapanan? Tapno maliklikan ti saan anasaya at apagdaang. Pagsubli kami to. Tapno may pagsarag iti kakadwami tinalaos asakit kinakam da. Iti panang dadaal da karag iti mula da. Uwin ang mga nung adang tumanan may sagmak kada kayaw. Nanang, no di mi kasarita ni Don Placido, amangan no adun tumanen ti dadailen da amula dagiti manalon. Isu ana saya at no income to makilin nawag kinkwat. Wan, honey. Sanda basta mamati nga awan ka dito'y balay. Imbaglakit din tada impost mo nga aktibidad niyo dita business forum yo. Kunada nga agsublidan to inton makasangpet ka. Ay na, honey. Talaga saan amay ladawan ti pungtot da kadagiti nadadta ilamula da. Malawanan. Makamukan to kadakwada inton sumangpet ka. Ni Burog? Aday ti karahe. Madamang agkarkarwas iti lugan. Maawagam tulatan. Uray kat nakabulsa matlatakan kwa na ti cellphone na. Okay, sige nga Rod, honey. Agan-anad ka dita. Bye. Matumpal kas bili nyo. Barog, Okay. Bye. asan na dyan mawag ka na ka? Ay, ni papangyo, senyorita. Anya timbaga na? Imbaga na abantayan mi dagiti taltalo nyo anagraryo, senyorita. Kunana ati mi ipalubos asok kayan, wenno taripatuan dagiti nakaiyawatan iti titulo. Saan nga tangad at dalang aron swat itensyon no kasta ti aramidan nyo, Burog? Ay, isumat tibidin kada kami ni papangyo, senyorita. Katrambang laang atong palon mi. Sigurado lagi tingag pungtot dagiti manalon a benepisyaryo ti card. No diyo ipalubos at taripatuan da. No anya ti mandar kada kami ni papangyo. Kat iso ti aramidan mi. Nakasagana kami amang ipostay ti biyag mi. Kakadwa. Good. Uray dinadaal da nagtimulayo. Sandan amay babawi adagayo ti sigod nga abangan nyo kada Don Placido. Tada kayo ti imuna anapili a benepisyaryo. Angelo! Angelo! Anya ti bagayo tatang? Kwa. Imawag kanyak ni Goryo. Kat adamanin saan na nasaya at ngayon bagana. Anya reta tatang? Daburog ka nagiti kakadwa na. Nakabantay da kano ka nagiti taltalon. An na agraryo. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories. Naimbag na oras yumanen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Kakadwa. Uray dinadaal da nagtimulayo.
Saana na may babawi pa ni Don Placido tinalpasan ang agraryo adagada. Angelo! Angelo! Apay tatang, anya ti bagayo. Kwa. Dagiti taltalon ni Don Placido ang agraryo. Bambantayan dagiti pasurot na. Anya, sana mabalin. Sana rin mga bantayan dagiti tao na dagiti taltalon may Angelo. Talaga sana rumbay kakadwa. Kami ka dagiti taltalon may. Napandan Angelo. Mapantamat tatang. Naskan na makapaglilinawag tayo kadagiti pasurot ni Don Placido. Aging gamay lang dita. Saan kayo nga umagdangpay? No kaya tiyo tinasayat. Apay pambantayan nyo dagiti nayawatan na taltalon ti apom. Ay, awan tinaiyaw awat kada kayo ni Don Placido. Nagraryon dagita ataltalo na pambantayan nyo. Kukuan dagiti napagasatan ngay mawat iti titulo. Ay, sa nabigbigan ni Don Placido, ti panakagrayo dagiti daduma pasat ti dagana. Isungawan ti karbangan ti sino man kada kayo, amang taripato kada gito at talon. Sige, umanaw kayo. Da kayo ti pumanaw dito eh. Tas saanan adaga ti apom dagiti bambantayan nyo. Umanaw kayo. Anak ng arasan, urayan niya ti mapaspasama. Katsaan da kami ang mapapanaw dito eh. Da kayo ti rumba nga pumanaw, no kaya't yung awan ti maisagmak kada kayo. Ayaw kayo! Ayaw! Ayaw! Kakadwa, kasa! Inkasayo dagiti pagtugyo. Kat impaturong nyo kada kami. Sige, padasan nyo ti dumaro. Patayan kayo amin. Angelo, sana mabalin nga aglayos ti dara. Awan sir-serbit tinagunod tayo abaligi. Numatay tayo men. Da tayon di umatras. Ayop kayo burog. Addan tulat taal daw yo. Nagkatensyon gaya mitay dayan da burog amang bambantay kadagiti na agraryo at taltalon tayo, mama. Anya, kasanwa nagkatensyon ako na, miha. Kunan ni burog, anapan dagiti mannalon iti ayanda nga agbambantay. Kat pinanggap da adaro pa ni da. Sembergwensa! Imbaglagit din tanalibtak da burog anang ikasa kadagiti paltog da. Katimpaturong da kadagiti nagalburot aman nalon. Isangawan mo't lang tinaramidan da. Masapul amaamuan ni papamday to yabanag, iha. Takayon ti mangyamag kankwana, mama. Wan, awagak kat ipadamag ko tinapasama. Tanda dagiti nayawat ka na kami at talon na gilaw. Wan nga ron. Saan kayo madanagan? Kukwayon dagi at talon nga oray bambantayan da. Angelo, oray masawa ko kuadan. Kat saan dalat tamot amagamulo. Tanakabantay mo't dagiti tao ni Don Placido. Umasidag tayo manan ka ni Mayor Tatang. Kakadwa. Iso ti pagpatulungan tayo. Wan nga agpaisaw. Nasaya tayo da, Angelo. Masapol nga ron nga ikadeng tayo ti aldaw nga ipapantayo kakadwa. Itikas ta, makapantayo amin. Wan, honey. Nagbutang matlaang dagiti katalunan tayo apakay ramanan da Miguel ken Angelo. Gapo iti panangi ka sa daburog kadagiti paltog da. Pimanaw da, gawan na araminan da. Wan, honey, nakabantay na lata. Napanpinasyar ni Chloe da. Tapambaran na kano makisarita ka ni Burog. Wan, awan pagdanagam. Tigagara ti anak ta ijay, kat nang te di ti abasto dagiti agbambantay. Sige karudan, honey. Kat agan-anad ka dita. Bye. Kaanon to nga raw ti ipapanyukin ni Mayor Miguel. Inton bigat, nanang. Saan min abay-bayagan timapan? Tapno matrabaho mo tin lagi ti mannalon tinayawat kadakwada adagana. Tatang, aday baga dagiti nakaawat ni titulo ti daga kakadwa tayo. Anereta, bro. Kunada saan da napatuluyan ti agbalay dito kimigaw. Anya? Oh. Apay, agsubli da kadimutlaan, ijay purok da Santa Ignacia, apaw. Ijay kadimutlaan, ti pagbalayan da. Nga uray no saan akayat ni Don Placido. Saan dan nga agsubli di Santa Ignacia apong. Iso saan nga ija ti pagpatakdiran da kadag ti babalay da. Ne, sarino nga rod.
Mapandan to kano agbalay kadagiti nayawatan kadakwada at alunda. Uwan angam banbantayan ma dagiti pasurot ni Don Placido. Ay, kasano nga raw makapatakder da iti balay. Mapan kami to iti opisina ni Mayor Apong. Agpatulong kami amang resolve iti problema. Ay, agyaman kami kadagiti insarong karayong nga abasto, may senyorita. Awan ang yaman na, morog. Tapagrubangan mi timangtad kadagiti kasapulan yung agbantay. Wan gayam, saan ka din na nagsubsubli dagiti may aman nalon? Ay, sahanan, senyorita. Kasayat no kasta. Tayo na yunay ni Papa, nga awan ti palugpusan nyo amang sukay kadagiti dagkami ang nagraryo. Ay, uwan, senyorita. Namnamain nyo. Nga awan ti makasidag kadagiti dati apatalunan nyo. Nang ikabil kami pa iti placard. A private property. Kat insabit mi. Sabit mi iti alat. Nakawanan ti umay agbasak-basak ditoy. Apa di kami simuro tayo kada anghelo anapan iti opisina ni Mayor. Gaputada papanan mi kadapasyo. Panyong konsibyo itangal daw nanang. Sa dinaw, ipapananyaw. Nanang, saan nyo ko manadamagan? Ang mga no agnervyos kay manan numamuan nyo. Ay, sus. Iti dayta anay bagambarok. At adda amadanaga na. No di mo ibaga ti papananyaw. Tanalpas iden titulag yung amapan kay amen ken ni Mayor. Sa ita, nagbati kay mat kadapasyaw. Uray ta nalaing mo ti apo ko yo, nanang. Papanan nyo nga minaya, tadi kay mat simuruton kada anghelaw. Unay kit din makinahunton yun, aya, nanang. O sige, ibagak man langan. Sa dino nga men, ti papananyaw. Kinasarita dakdapasyo, panyong konsibyo. Ako yugag ida itinanggatangak iti paltog ko, nanang. Tanakaurnong da kanumutan iti igatang da. Aniya? Ay, talaga nga ambisyonan damat ti makasursuro apo maltaw. Nanang, tapalan daw na niyang hilo. Gapo iti pan nakakita da anasiglat a pumaltog. Iso akayat damat ti madan iti paltog. Tapno makasursuro da kanuma. Adaw mahuawag ka, saan mata naka-phone book? Sungbatan nyo lang ta, Mama. Tamang ano napatagtibaga day tang umaawag kada kayo. Waniha. Sige, panawan ka pa lang dito eh. Papanak man nagtimplay iti Diyos nga inuman tayo. Kat ni nakapudpudot ni panawan. Hello? Oh, Mayor, da kayo matgayam. Anya ka diti bagayo? Anya? Itay pa'y nga awagan nyo ti asawa, ngam di na kay sungsung bataan. Ay, imatindar nga min iti business forum, Mayor. Kat amangan no busy, so ati na kay masung bataan. Syaklatan ti pangibagaan nyo. No adda kayat yung nga ibaga iti asawak, Mayor. Ta syaktun ti mangidanon kan kuana. Inaksyonan na dagos ni Mayor Timbagami aparikot apong. Itay pumanaw kami iti opisina na. Kuna na nga awagan na adagos ni Don Placido. Siya pa'y ko mga raud. Tama resolbaan na saya at niya si Dugyo aparikot ken ni Mayor. Takkal ti pamatik nga agtulnog ni Don Placido. Tawan karbangan na amang ipawil itin agraryon aragada. Ala, maamuan tayo ito, apaman nga addan to resulta, ti panakisarita ni Mayor ken ni Don Placido apaw. Wala pong. Wala kaya. Ni tatang, saan da ka di pa asimmangpet kadamang pasyo? Saan pa? Baring no nakabirok da iti katangan da apaltog. Ay napog, di mula amaw. Ngam kasla agner-nervyusa no makakita akiti paltog. Kasta talaga no saan kayo asanay. No apay kat nga may nga ambisyonan pa'y laang da pasyaw. Panyong konsibyo ti maadaan iti paltog. Kaya't damat ti makasursura a pumaltog. Iso kayat da ti maadaan iti paltog. Awan anay mo nga may kat nga inapalan da apaw. Ay na, no apay kat nga may nga impakitam kadakwada. Ti kinasiglat mo a pumaltog. Naranaandak lang idi umaapong. Ngam nasayat mat, no adda kadwami kan itatang nga adda paltog na.
Tapno adu kami asumarangat no da kabusor. Asino dyan mawag ka da kayo, mama? Ni Mayor, iha. Anya timbaga na. Itay na kanupay nga awagan ni papag mo ngam di mat sumubat. So kapilita na siya kung tinawagan na. Apay ka no? Kinunanaan na pan nagkamangken kwa na dagiti sigo na katalunan tayo. May panggap iti pinabantayan ni papang mo at taltalon tayo ang agraryo. Anya? Kung na nga i-pull out tayo kano dagiti agbambantay, ta saan tayo kano matan adaga ti bambantay at dagiti tao tayo. Unay katikin na piangot da dyan, Mayor, mama. Wan nga rod iha, iso masurunak unay. Oh, kat, anya tinsumbat nyo kan kwa na? Kung nakajak madesisyonan, iso nga'y bagak nga awagan nanto ni papang mo. Kasaysayahat siguro, hindi ulat na ibagbagakin ni Papaday ta. Kat saan tayo nga i-pull out dagiti tao tayo? Nagpangta, kaswan na tayo no di tayo i-pull out dagiti tao tayo. Anya? Kas tamanan ti sa una? Kas di manan idi ti sa una. Idi pinabantayan tayo ti purok dagiti katalunan tayo, mama. Wan iha. Wah, but-butangan na tayo samat ni Mayor. Simperkwensa. No kasta tirantana kat nagbidtot. Tay ti kaano man. Saan kam to amabutang kan ni papang mo? Anya nga rod tiramidan nyo? Awagag to ti abogado tayo. Iyuman ko kan kwa na da ito'y aparikot. No anya ti rumbang nga aramidan tayo. Agyamanak no naipakamuyon ka iti masaknan, Mayor. Alangarot, Mayor. Agyamanak. Bye. Sino ti kinasaom? Angelo. Ni Mayor Tatang. Dinamag ko no nakasarita na matlaang ni Don Placido. Kat, anya ti kunana? Saan ka na sungsung-batan ni Don Placido ti awag na? Iso ani Doña Agripina ti insublat ng awagan. Kat iso ti nakasarita na. Kat, anya tinagsaritaan da? Imbaga ti Mayor ti reklamo tayo. Ngam kuna kano ni Doña Agripina. Adi na madesisyonan ti pan nakapull out dagiti tao da. Ngagbambantay ka dagiti na agraryo at alon da. Anya? Isunto kanon ti mangawag ka ni Don Placido. Kat pagsaritaan da ti amin. Talaga natangkanda, Barok. Imbaga kano ti Mayor ka ni Doña Agripina. Akaswan na ida no di dagtungpal. Nasaya at nukas sa timbagana. Pinawayawayan na ida iti 24 nga oras manipod iti panagsarita da. Kat no di dagtungpal. Addan to kanuman ng addang nga aramidan ti Mayor. Anya, saan tayo nga i-pull out dagiti tao tayo nga agbambantay iti na agraryo adaga tayo, Placido? Nagpangta ni Mayor nga isak lang na ta no di mo i-pull out dagiti tao tayo, honey. Simbergwensa, di ka agungat ta. Ibagbagak laang timbaga ni Mayor. Saan ka mabutang? Alawanad, no isuti ko nam. Ibagak nga rod ka ni Burong nga ingatan da pa iti agbantay. Okay nga rod, bye. Salbag, nagungat kit din iti panangibagak nga isak lang na kami ni Mayor no di mi i-pull out dagiti tao mi. Oh, makaammo di taan. Saklatan ti mapan mangibagakin ni Borog, mama. Idanan ko kan kuan at imbaga kada kayo ni papa. Wan iha, kat ni, jak masago ti mapan. Kat, nakasari tayo kadimot lang ti abogado tayo? Saan pa iha? Tay di mawag iti opisina da kat tila ang sekretarya na tinakasaritag. Katimbaga na nga dabista ni abogado. Iso ajak nakasarita. Bayan yun, mama. San yun ton nga awagan ti abogado tayo? Tauray no aday singa-singa. Hamok matla nga di nanto matla surutan ni papa. Kailangan mo tagitag bambantay ka nagiti taltalon mi ang ilaw. Angelo, nalpasan tinited apawayway ni Mayor Kadaburog. Ngam saan dalat ngay matras kadagiti pwesto da. Awagak ni Mayor. Ibagak anak kabantay pa lang daburog kadagiti taltalon nyo kakadwa. No di dalat ang pumanaw, labanan mo idan, ang ilaw. Anya? Ha, dakdakes no kasta ti aramiden da, Angelo. Iso nga awaga mo ni Mayor. Kat ibagam ako markaron ti tensyon iti nagbaetan dagiti kakadwa tayo manalon ken dagiti manggugwardya kadagiti taltalon da.
Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Borog, inyo na unay ni Papa, saan nyo atalawan dagiti taltalon mi an agraryo. Iso dito yulat ta. Agingga nga awan mandar kada kayo apanawan yun dagiti pwesto yun. Wan, senyorita. Uray niya ti mapaspasamak kat dito kayo lanta, ha? Nalawag ka di? Wan, senyorita. Kakadwa, nakasarita ko ni Mayor, babang di cellphone. Anya tinagsaritaan nyo ang ilaw. Gaputa saan latta pinanawan da burog dagiti pwesto da. Imbaunan ti Mayor dagiti pulis. Amapan mga restar ka dagiti agintatangken at tao ni Don Placido. Ay, mapantayo ba ang ilaw? Mapantayo ba? Talaga amapan kami kanitatang. Umay kami ba? Umay kami! Dakdakes no adu tayo amapan kakadwa. Talo lang tayaban mi akadwami. Dapasyo, Panyong, ken Sibyo. Kumusta ni Papa mi, ha? Biniling ko da Borog. Adi da taltalawan dagiti pwesto da, Mama. Nasaya at no kasta. Namdamdamagan da. No kasanot ka bayag dang agpantay. Di, imbagam ko ma, nga gingga di sumangpet ni Papang mo anapan ni Manila. Iso timbagak, Mama. Good. Maamuantay to, no anya talaga ti plano ni Papam. May panggap ka dagiti na agraryo adaga tayo. Wan, honey, napanitay ni Chloe. Kat imbaga nakadaburog at di da pampanawan dagiti pwesto da. Awan pagdanagam, da kamin ti makaammo ditoy. Sige garudan, honey. Agan-anad ka dita. Bye. Mama? Mama? Oh, apay ha? Anya ti ibagam? Ni Borog, imawag. Kaya't na kayo ka na makasarita. Di na kayo ka na matmawagan ni Papa. At ti cellphone, oh. Oh, anya nga tati ibagana. Hello, Burog. Apay nga mawag ka? Ay, madam. Takas din napasama ka na kami. Aming agbarbartay. Apay? Anya tinapasamak ka na kayo, Burog? Ay, anda kami amin kadagiti kakadwak dito yung pagbaludan, madam. Anya? Apay nga da kayo dita pagbaludan? Anya tinapasamak? Ay, may da kami inaristar dagiti pulis, madam. Simbergwensa. Anya aga po nga inaristar da kayo? Ada ka di warrant of arrest yo? Ay, awan, madam. Sana rumbang da ito nga inaramid da. Anya kumatiga po na nga imbalod da kayo? Ay, kapukano kadagiti gamay nga kakabilig kapaltog. Awan lisensya na, madam. Anya? Simbergwensa. No kasta. Aramid ni Mayor ti pa nakaristaryo amin. Awanin, nagiti may giparit, agamulon may nagiti talon may, Angelo, Miguel. Wen kakadwa. Naibalo da aminan. Uray ni Borog ang makanawan ni Don Placido. Sa pala ko ma, taawanan ti tumaod to paya parikot. Sigurado lakit di ngagparikot ni Don Placido. Apama na mamuan na ti panangaristar dagiti pulis kadagiti tao da, Angelo. Saan da ngamin ngayon kaskaso ti palaag ti Mayor? Ita, agparikot dan. Ani, sumangpat kan. Ipitan da tayong dagiti pulis. Kanti agturay iti ili tayo. Nakabalo dagiti tao tayo. Simbergwensa, di nakpabasulan iti pan nakabalod da burog. Imbagak idin kan katibalaag kada tayo ni Mayor. Ngam kunamat nga agtali na idlat ta dagiti tao tayo kadagiti pwesto da. Nabalod da gapo kadagiti agkakabilag apaltog da nga awan lisensya na. Wan, iso ti rason nga inaristar da amin ida. Ay na anak, oray no nakabalo dan, ako nayo daburaw kan dagiti kakadwanak at madandanagan aklata. Tanya kumapay lang ti pagdanagan nyo, nanang. Gaputa saan lakit de nga agbayag daburog iti pagbaludan. Sigurado,
Makarwardan to dagijay, apaman adumteng ni Don Placido nga gapu ijay Manila. Nga ta, nanang. Baknang ni Don Placido. Kan oray sa anan nga isu ti mayor, ket adulat ta ti amuna a pagpatulungan. Tapno masulbar ti parikot da panggap kadagiti tao da. Nanang, adda pagpatinggan ti amin. Angem no makarwar man da burog iti pagbaludan. Ammudan ton asaritaan ti rigat ti may sa abalod. Anya ti kunayo, mama? Saan pa'y lang ang makaawid ni papa? Nga uray no balod ang daburog kan dagiti kakadwana? At danto ka no pa'y importante apapananda, apaman amalpas ti business forum da. Tinamagyo ko mga rod, nanya ti planon ay ti pan makabalod daburog. Saanan, takasla agap apura ngamin itay. Ang hilaw, Miguel, papananyaw ta nakarubot kay mat nga agama? Mapan kami di pagbaludan, nanang. Inkam sarungkaran da burog. Kanda kiti kakadwana. Aniya? Nasaysaya at nga itatipan nakisarita mi kadakwada ta nakabalod dan, apong. Ngala, agan-anad kayo nga raw iti dalan yaw. Wen nanang, awan pagdanagan nyo. Andamot paltog mi kini ang ilo. Un kayang tatang. Naimbag ta na ipalagip yu ti paltog. Kumusta ti pagnayo ini kadapasyo? Panyong kansibyo. Nadanon nyo kadi idi ti am-ammo yung aglatlako kadagiti nagduduma klase ti armas. Saan mi nadanon? Nagdamag kami karagiti karuba na. Gamdi damat may bagat tinapanan na. Talungal daw kanon ngawan iti balayda baro. Ang mga nadamat kinabuteng nan, isapin manawan. Jak lang mo. Ang magsublikan to manan. Bareng no madanon min. Ay, madam. Natuok ti agyan dito'y pagbaludan. Iso nga irwarda kami kuman. Sana kas karina may ruwarda kayo burog. Agam di kang tanag. Kinasarita kun ti abogado tayo. Ay, talaga man nakibiyang unay ti mayor tayo, madam. Wen garod. Iso ang makapungpong tot unay ni Placido kan kuana. Ay, saan ka di pa'y nga agawid ni senyor, madam? Saan kanupay? Tadupay ti aktibidad da kalpasan ti business forum da. Ay, una yun ti panakairanran na ti kaawan ni senyor iti panakabalod may. Saan kayo nga agdanag? Taibagak ka ni abogado nga ipamuspusan na ti panakarwaryo amin dito ipagbaludan iti kabiitan na panawa. Miguel, nasa pa man ang nag-uumong dagiti kakadwayo aman nalon ang nakaawat iti bukod da natalaw. Una nang, bunagan da dagiti binakir da idi atari kayo ti patakdarin da kumakalapaw da dito kimigaw. Pangipananda, Ipanda ijay lugar, apagpatakdaran da iti bukod da abalay nanang. aniya? Una nang, ngumtulungan mi ida. Iso nga doon nagiti nag-uumong akakadwami. Baklayan nyo nga ipanijay sansima? Saan nanang? Ada inarkilada at truck apangiluganan mi. Agurura ijay highway, tadimat makastrek nga ro dito ayan tayo. Ay, kasta kaya. Gundawayan da kanong ti agpatakder. Tawanan nagiti agbambantay karagiti na iawat kadakwada at. Nagapuan nyo, mama? Nagapuha kiti opisina ti abogado tayo, iha. Anya man imbagayo kan kuana, mama? Imbagak, nga asikaswen na ti panakayruar dagiti tao tayo. Angam, makaruarda pa igata, mama. Kat nadagsa na ba, sulti agikot iti paltog nga wan lisensyana. Wen nga rod, iha. Agam, saan ka madanagan? Adda kanu kinuntak ni papang mo akadwa ni abogado abang tulong kadagiti nakabalod a tao tayo. Talaga sa bali lang, ti ado ti kwartanan niya, mama. Kan urawanan ni papa iti poder, kat ado pa'y lang ti connection na. Wen, iha. Uray saanan a mayor. Adupay laeng dagiti gagayem na nga adda iti poder a mabalin nga asitgan ni papang mo. Ang hilaw apaw, nakakalugong gan na kay barikis kamot iti bunag. Mapaanak iti San Simon, apong.
tumulong ka kadagiti kakadwa nga gipatakder kadagiti balbalida. Ay, aguray ka nga rod, apo. Asikaman la ti mangalan, dahil liningtak asaba, kada kamuti amerindayo. Ay, isupay a pagtaktakan ni tatang mo nga umay mangala. Wala po. Isagana yung arudan. Yaman mo. Ano makaruwar tayo dito ikakadwa. Anak tiwarasan. Tanyak mat pagikatan nyo iti trabaho tayo. Itinto ta nakadakdakkel itid asweldo tayo. Tanyak mat pagdanagan nyo iti pan nakabalod tayo. Impasigurado mat dagiti amo tayo nga irwarda tayo dito iti kabitan apadawan. Imbagak iti abogado tayo nga asikaswan dati pan nakairuar dagiti tao tayo, hani. Napan ko sinarungkaran iday di kalman. Siyempre, agreklamo da Kunadaan na tuok ti agyan iti pagbaludan. Barag no saan damat lang ang makapagbayag. Kat maasikason ti abogado tayo ti panakairuarda. Okay, sige nga rudan, hani. Bye. Mama? Oh, aday bagam? Mama, inyawag ni Berting nga katalag tayo. Madama ka no ti pa nagpatakder dagiti sigo da katalunan tayo kadagiti kalapaw da. Nagpatakder da iti nayawat daga. Anya, sana mabalin da ito'y. Mangayab ka iti doa gwardya dito'y mansyon. Tamapan tayo ijay. Sige kakadwa. Kalyan tayo amin na nagiti pakay kabilan nagiti adigi. Satay ito lagi patakderan. Mayat ti pa nagtitinulong tayo. Nalisto ti trabaho. Ni. Apa yang hilo? Isaldan nyo pala ang tagtrabaho, tatang. Kakadwa. Anya? Magbirinda tayo pa. Ni. Ay nagsayatan no inyag mo ti merenda ang hilo. Mabisin kami. Sige. Isaldan nyo pa yung arong tagtrabaho, tatang. Kakadwa. Agmerienda tayo pa. Ay, partakang pa'y tagpataray, ha. Nasken ang makadanon tayon iti pagpatakderan da kadagiti kalapaw. Wan, mama? Adya tikit kita miti side mirror. Dagiti gwardya. Kit-kitak no makasurot damat lang kadata. Oh, adda da kadimat lang iti likodan ta. Wan, at dada sumursurat. Nasken amalapdan tayo ida. Iti panagpatakder da kadagiti kalapaw da. Sino mat nga tada ito nga umauawag? Saan ba ta naka-phone book kanyak? Sumbatan nyo latan, mama. Amang ano na patagmatibagan. Hello? Ay, hello, madam. Sikabat gayam burog. Nakaawag ka man? Iwan, madam. Nakiawag ak lang iti Gilgard. Anya ka diti ibagam? At na problema kadagiti tao tayo, madam. Ti saan nyo kadipayapan nakarwar di tapagbaludan? Ay, sa balay, madam. Anya nga rod? Ay, kung na dagiti dadto makakadwa tayo. Nga nung makaruwardan dito pagbaludan. Kat agig kaddanto kanon kada tayong agtrabaho, madam. Anya, sinvergwensa. Sana mabalin. Sigurado asaan apalubusan ni Placido nga agikat da kadagiti trabaho da burog. Awan ang yaman na kakadwa. Itata na kamerienda tayo. Agpalpa tayo biit. Kalpasan na. Ituloy tayo tagtrabaho. Alis to amalpas ti trabaho, Barok. Nukas to yung agtitinulong tayo amin. Wan, tatang. Uri din nagpatakder tayo ti balay tayo. Nadarasan alpas. Gaputa adu ti kadwa tayo nagtrabaho. Ni. Ada nagsardeng halugan iti batog tayo, Angelo. Dato niya Agripina. Kan Senyorita Chloe. Sinvergwensa! Asino tinagpunang agpatakder kayo iti kalapaw kadagiti taltanon mi Miguel? Saan nyo nakukuha ti pakay patakderan ti kalapaw dagiti dati akatalunan nyo, senyora?
Awan pwede pa na ipalubos mi ako kuwadan dagiti dagami. Isardang yun yung patakder iti kalapaw kadagiti talon me. Senyora, agpaisuti ko na ni tatang. Asaan yun adaga, ipakaipatakderan na iti balbalayda. Sinvergwensa! Uray no na agraryo akong kunayo, kat di mi ipalubos Angelo. Isu nga isardang yun ti agaramid iti kalapaw, kat pumanaw kayo ditoy. Pumanaw dito si Duro! Sinvergwensa! Da kami ti papanawan nyo! Sinalbag kayo amin! Pangasyo ta pumanaw kay kuman, senyora. Amangan no sana makatapil dagiti sigod na katalunan nyo, kat adadaga sa mapasamak. Tabot-bot ngam na kami kadi, ha? Angelo? Oh, inasot mo ti paltog mo, Chloe. Katimpaturong mo, kinangilo. Awal ba inyo? Awal ba inyo? Sige, walasan na kami at arupan takita nyo. Saan da kami amabot-butang Angelo? Ibagam ka dagit kakaduam at anangan dalang tigaraw da. Tamangan mo si katiyunak amapatay. Sige, kalbitan nyo ti paltugyo. No pakaragsakan nyo ti pumatay. Son, di mo patayin ang ilaw si Prima. Nakapaturungan ti paltug na kanya kakadwa. Isabayan nyo latan, no kaya't nakapatayan. Sige, senyorita. Patayan na kung isot pakaragsakan. Kalbitan mo ta paltug mo. Yaman kami ng babae na bantag niyo, senyorita. Mama, datan ti pumano ditoy. Umay kayo na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Sinvergwensa! Kulak man nun naturad ka, Chloe. Mumatgayam ka ba ulan ti pumaltog iti tao? Awan ser-serbi ti panagsursurom. Mama, pundutan na kasi mangpat dito balay. Kaya't ko nagdigos. Dita kayo. Salpag! Gundaway na kumaitayan ti mang paltog kanyang hilo. Uray saan na kumanapatay basta pinaltugan na. Kabarang numapabot ngan kumaamin dagiti mang kontra kada kami. Diyos ko. Kasanon, noon napatay ko man ni Chloe si anak mo, Miguel. Pagbabaw yan kumamang ni Chloe nung napatay na. Miguel, asasarita ka. Apay anak ka mo lang kamitlakan. Ako, nanang, gaputa kas lablang ko pa lang ti panunot ko iti napasama kitay. Yakton kaya tapalubusan ti anak mo nga umay tumulong ka lagi ti trabaho iyaw, Miguel. Santo nga tamot din nga agsubli, amang buribor dagitagi na, nana. Kas na tsak pala maawatan tirik na kini, Angelo. Kahit kapaltugan ko nga iti. Apay tsak na ramin. Apay kas na mangigaw kawit kanyak. Amang kalpit iti katil iti paltog ko. Ano? Gapo nga ta, iti retkat ko iti amang anakan kwa na iti punyak. Salpag! Tula sa bali kong taway. Katiti sumaron apa nagsawami iti day chay na Angelo. No dinto pala sumartang amang kontra kata kami. Amang ano mapatay kunton. Sino diyag pusbusina? Ni, inlukatan di kwartya ti cake? Tilugan ni Papa Jidimtang. Adan ni Papa. Napanan ni Mamamiha. Apayajak na sang pudan. Napan kini Atty. Salazar, Papa? Napan na inyo man ti may papan iti panagpatakder dagiti sigod a katalunan tayo. Iti na agraryo adaga tayo. Nuawan pagnaan ti pananganawa yu kadakwad ang agpatakdar sa akong tiagtignay. Papa, di kay kumagarami iti adtang amay kontray ti lintag. Tama nga no may balod kay tumanan. Pato abanggis. Laglagi pa nyo, Papa. Saan nyo akadwa ni Mayor? Kandagiti nangangato nga opisyal ti probinsya. Amang ano pagkaykay sanda kay lang. Kat kumusta nga rod daburog kan dagiti kakadwa na iti pagbaludan. Adadak ka na problema, Papa. Apay,
Idinto akin nasaritak ni Ator ni Salazar nga si Kaswen na dahito a problema. Kung nadagiti dadong security tayo, ano makarwar da iti pagpaludan, kat di danto kanon kahit agtrabaho kada tayo. Aniya. Agikat danto kanon akas gwardya tayo, papa. Tatan, napartak kayo kaya managpatakder ka dagiti adigi iti sabali man na nakalapaw ama aramid. Kaputa dado kami ita nagtrabaho, Angelo. Kung gayam, apay ngay may ka, idintot ako na ni apong mo, adi nakan palubusan nga umay ditoy. Saan na nga mga imayak, Tatan? Tanapan naglaba di karayan. Isa na ka umayak. Agawid kan, tama nga no sa pulo na kanto hindi. Madamdama, Tatan. Tumulong akpay ka na kayo. Sahanin, da kami lat. Ay, kaya't mentirumag dito pagbaludan, senyor. Saan kayo nga gana tulay? As-asi Kaswen ti abugatok ti kaso yo. Ay, saan danto ka nun na kaya ti agsubli ijay mansyon, senyor? Apaman ang makarwar kami dito pagbaludan. No kano pa, nabayag tayon nga kakadwa. Iso ti pan nakaumayo kanyak. Ming kaya tinagiro abiyag, senyor. Tabay! Saan na bali? Ala, saan kayo apilitan no nauma kayon? Nawaya ka itong agbiro kiti sa bali at trabaho yo. Kunaklo di kay masangpatan dito'y balay, hani. Naggapo akpayan ni pagbalulan. Naibayagak ngamin iti opisina ni Abogado Salazar. Tay-tay aggapuak iti opisina na. Di magasak iti min office tayo. Madamdaman ton di ba nag-report mo kanyak? No kasano ti tara iti negosyo tayo. Adadang interesado iti nagsaritaan niyo kinatorne. Ikarigatan na kano ang makarwar da burog? Nasayat no kasta. Kinasaritak pa yan ti kayem ko na nga atong opisyal at umulong tapno makarwar dagiti tao tayo. Anya karot ti kapanunutam iti plano dagiti daduma a tao tayo. Nga agikatdan iti trabaho da. Awan limabalin tayo. No agikat da gwardya, agikat da lang. Di palubusam nga rudi da? No saan da nga agbabawi. Kapilitan na palubusa kita. Nagkapwa ba, Pog? Kuha, apong. Saan ka nga agulbaut? Sa awan ti insursuro mikin ka nga inulbaut. Nagkapwa. Ijay San Simon apong. Napan ko kinita dagiti agipat patakder ka dagiti balay. Imbagak metken ka ide. Asaan ka amapan ijay? Tama nga no agranakay manen kini Senyorita Chloe. Kadakda ka saan ti mapasama. Saan dak apakadanagan apong. Kabalak asalak ni Banti Bagik. Kat no kinalbit ni Chloe ti paltog na. Ay sigurado anatay ka. Nakapaturong ka akas kuna ni tatang mo ken dagiti kakadwayaw. Iti sana pa ng kalbit ni Senyorita Chloe iti paltog na. Dati ti pagkunan nyo. Nga agbutang matlangit ti Diyos. Kasanon, nung talaga apaltogan na kanto no agkurus ti dalan yaw. Saan kunton nga palubos a pasarangan naktupay iti paltog apong. Wan, at dapat ngatan na pintas ng ipadamag mo kanya, Katorne. Agyaman ako kasta. Talaga mapangnamnamaan kayo, iti kayem ko nga opisyal. Talaga na bilag ti kwarta. Sige, mawatang ka. San ka ngagdanag iti day tatay kan kay tinakal agdan. Sige, bye. Pinasarihan? Ni Atty. Salazar. Anya timbaga na. Kapayakas la nakaragragsak ka. Nakarwaran da burog. Anya? Lukas
Nalpas nga rudan ti parikot kadakwan, ani. Kat makita mo ti koneksyon ko. Uray na dagsen na kaso basta adda kwartam. Malusutan. Adda kayo matgaya man tatang. Kunak no mamaluman kayo ijay. Diya ko ninuray ti agsipnget. Tamaris mayak, unay itinadamag ko, Angelo. Anya reta? Dagiti nakabalo da tao ni Senyor Placido. Nakaruwarda ka no aminin. Anya? Saan ka di? Asa na basta makarwari ti pagbaludan? Nagiti matiliwan nga agikot ka dagiti agkakabiling nga armas? No awan lisensyada? Angelo, nubak nang kinapilag ti may sa tao. Kabailan da, akiluan ti lintay. Di awanan pa'y na dun, Placido. Dahitat pagdumaan ti baknang, kanagiti nakurapay parok. Saan nga itag na nayon? Makiluda tilintag. Dumteng to ti panawen. Akum na ti sangi tilintag kadagijay ababak na. Oh, papa. Adda kay matlagan diti beranda. Papayab na kay ni mama. Tada ka no napatag nga ibagana kada kayo. Ibagam nga iso ti umay ditoy. Adda ka di paspasungada nyo asa nga init tayo, papa. Sana sa ngail, dagiti paspasungada. No di kat dagiti tao tayo. Inawaga kita ni Borog. Kat ko na nga si dagdakanon. Iso dati ororaya. Awan gayam. Nakaluto ka din dagiti kosinira. Aglutluto da pay lang, papa. Apag isunto enton dumtang da Borog. Adan tinangsokon kadaburog. Adan dagdi paspasungada. Ha? Papa, Ah. kitahan niyo dagiti dimsaan. Pay nga upat dalang agraman ti driver. Idinto tapito da amin na nabalod. Kata kami, senyor. Pito kayo amin na nabalod. Ayan ti upat. Ay, saan da na kinete may dito inensyon, senyor. Nagpaituludan ka dagiti babalay da. Tatida ko nun kayat, agpakita pa'y kada kayo. Ato abanggis. Nagpaisagana akit ipagsasangwan tayo amin. Sandagit din ngay may. Papa, no kayat yung siya kung timang sukon kadakwada iti babalay da. Tapno sana mabanglas dagiti pinaisagana yung atarahon. Sige. Suguro mi da. Uray kita mumat ti babalay da. Ay, saan kayo kuman nga agtaktak, senyorita? Tamang ano di yung tumat lamaayaban nida. Kaapay ko ma, ha, Borog? Apay, mabutang da ka din ado mapaw diti mansyon. Ingkalatan sukunan ni da. Ibagam nga da nakasagana at araon apag sasangwan tayo. Okay, Papa. Miguel, ita nakarwaran dagiti tao ni Don Placido iti pagbaludan. Kat nalabit nga da umay manan mangriripo kadagiti agipat patakdar. Nanang, saan dalangan arabrabakan ti umay mga ti pamanen kada kami. Tamangan, nagsublidamot lang iti pagbaludan. Naturay ti amo da burogan ako. Kat da ita ti pagturadan da nga agtung palata. Nga uray no saan anasaya at ti iparamin ti amo da. Ani, apay ngawan ni Chloe. Ang damat la itay dito'y balay. At larang ibaulak keng kuana. Oh, sa dino tinangibaon naman kan kuana. Sinukun na dagiti upat at tao tayo at imay diti mansyon. Anya, tapay a pinasukon mo pay laang ida. Idinto ta imbagada lang arudan, adidan kayat ti agtrabaho kada tayo. Saan ko apilitan ni dangag trabaho ba inusanda na kayat? Ngam kayat ko napintas si panagpagkatada ka na tayo. Iso a pinasukon ko ida. Mala,
Barang no maayaban nga rod ida ti anak ta, honey. Nasken na mapagkarik na ginipat. Ah, anda ka di magbagam? Ha? Awan, nagripin. Asla nga minadain tanamitin mo itay. Tila madmadlaw mo. Hingga kiti nayaban na kiti ko sinira, tayo baga madarsan na dagloto. Sige nga rod. Inak nga rod iti kusina. Nasaya-saya at bay. Ato tiyan mo na gijeng upat. May papan ka na kiti legal nga ramit ko. Yak kaya tabas talata nagikat na ngagtrabaho diti mansyon. Nasken, ang makasarita kita, itinalapat. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Masapol ang makasarita dagiti upat a pasurot ko. Amayatan nga gikay. Masapol ang mapagkarikina. Akaman dalang dagiti bibigda kadagiti amud nga iligal nga aramid ko. Tadyak kayat nga isudan tutipon ti pakaisag makak. Honey, nakaidasaran dagiti katulong. Ibagam, abantayan da pa'y lang dagitin dasarda. Tawan pa'y dagiti kang runaan na sa ngaili. Sino asa nga ili nga ibagbagama, ani? Dagiti jasking upat at tao tayo. Apinasukon ko iti anak ta. Anya? Urayan tayo, ida? Natural. Tayo na ti agbalin na kang runaan na sumango, iti impay saga na kataraon nagripina. Magantayo ko malatahan. Ang mga numabisinitan, nagiti datuma tao tayo. Urayan tayo idan. Tab nagigiddan tayo matla nga sumango iti lamisan. Ani, adan tilugan ti anak ta. Isun dyan nagsarda ang iti arubayan. Wen, nay, isumad lang di dimsag. Awan matasim marunuking guana abim mabadag iti kayat ko nga. Kayat nakadiasawan. At di na naayaban dagiti upat. Hapay adimot, umaymangan ni senyor. Mama, ayan ka din ni Papa. Nakita kita yarimwar. Siguro kat napan iti ayuyang na pagtugtugawan tapno ag sigarilyo. Ay, oo nangam. Isuti ko na ayo itay agumanat amangan tayon senyora. Jak nga rod maaawatan ti panagugali na no dadtuma. Ay, Ne. Apay ating makder kamatan iti tugaw mo burog. Apay burog. inapdanunan ni Papangyo, senyorita. Angelo Apaw, napanan ni tatang mo. Yak mutin nakita din to tadamat itay. Napan edi umaapong. Ada kanus sa ngatin na asilo. Anya? Napan pailaak. Sumikngutan. Nagitugod iti flashlight apong. No kaano pa'y nga agsipngutan ni sumot ti papan na. Masapan to kanuman na naman ni San Simon. Tapno ituloy dati araramidin da. Ngala, umay kalatangarudan apaw. Taagiddan ta namang malal. Nya ti pampanunuto nyo, senyor. Kapay maikulkulang kayo. Nangan ka ka din, Burog. Ay, sa anak pa'y analpas, senyor. Tua banggis. Paingar mo tapi manaw ka, iti panganan. Ay, tapno umay kayo kitaan, senyor. Sa anak pa yung mabisin. Ala, ingkay tuloy ti mangan. Ay, baliwak ton ti sumango iti panganan, senyor. Kagiddan kayon to na mangan. Kastaman di kunaken ka. Nukasken ka kumamot ti panagpampanunot dagiti jasking o patataok ngay mi kayen ka na tayo. Diawan ko matibuong ti ulo. Talaga adidan kaya ti dumapaw dito'y mansyon, senyor.
tanapan pa inayaban ida ni senyorita. Saan dalat ta akinayat ti imay? Sanda pinadayawan ti awis ko kadakwada apan nagsasango tayo amang rabi. Anya ita ti plano yung kadakwada, senyor. Kan anya ngamin tinasisita unay nga ibagayo kadakwada no umayda. Pagkarya kita, akaman dalang tingiwat da ka nagiti sikreto tayo. No mapanunot dati agkutak, kat sigurado amasalit tayo amin. Pati dagiti adda ijay hideout akakadwa tayo, senyor. Dahita tisan kong ibalubos sa mabasamak, burog. Anya nga ruti plano yo, senyor. Mapantanto ijay hideout na kasaritak dagiti kakadwa tayo. Wan, senyor. Ulitak lang ti saludsod ko. Anya ti plano yo kadagiti upat ang nagikatan akadwa tayo. Tangay sandan na kaya ti dumapaw dito'y mansyon. Kandi dakpain kahit makita kan makasarita. Nasaysaya at amatay dabrog. Anya. Sang tayon nga urayan agkantawin no agiputak dakdagi nga upat. Isu pagtutulagan tayo, ti panang patay tayo kadakwada. Papa, rapiin. Saan kayo pa nakita na pagsimbangoy ti langisaan? Saan kayo kadi mabisin? Sana ka mabisin. Wan gayam, nakaturog ka rin ni mamam? Wan, Papa. Nasapasim rin kita iti siledyo. Tako na, agsakit ti ulo na. Iso na pa naturog. Nagadado dagiti sanita amakay ayo ang mapaspasamak. Ay, wan nga rot, Papa. Akasla ti panagikatan na kiti upat ag gwardya dito yung mansyon. Ken ti agtultuloy, apan nagpatakder dagiti sigo da katalunan tayo kadagiti kalapaw da itinagraryo at daga tayo. Papa, saan tayo ama ati pa dagiti napanan ng ipatakder ka dagiti kalapaw da? Isabaybay tayo latan ida. Patwa banggis, hinak to kasaritay da. Kaano, Papa? Umayak mat. Ibagak tulatan. No kaano ang mapanak? Mapantan itong bigat. Saan ko pa lang masanguin itong bigat? Tadda na patigunay, apapanak. Sige. No kaano ti pan nakasango yo? Isuntulat na nga rodan ti papantayo. Umay kami amasapa itong bigat. Okay. Kasta nga rodan. Ada kay pa man dito arubayan. Rabiin. Apaya di kay pala sumrek dito balay. Gaputa. Sana kaya makaturog. Natap kanyak tiridap. Iswari marak. Ore siyak tatang. Iswari marak man. Ngam. Asino di kinasarita yu iti cellphone? Ni Dalton. Nagapuan lagi ti paltog ta. Anya timbagana? Ada kanun tinabayagan nga urayan da a kontrabando. Kontrabandongan niya. Dagitag kakabilag nga armas. Anya? Tatang. Anya talaga ti puno kinatao na di adalto na gayam yo. Apay nga interesado ka mga mo iti puno kinatao ti gayam ko. Gapotaging gayta. Maburbur tiya anak palang. Gapo iti kaado ti armas ang nagpilyak idi. Iti ipapantayo iti balayda. Naggapuan nagdipaltog na. Angelo. Ibagakin ka ti puno a kinatao ni Dalton. Ngam di mo ko maibagbaga, iti sabali. Ikarik tatang, datayo lang ti makaam mo. Anya ti kinatao da niya agayam nyo. Angelo, may sa akamang sindikato. Anya? Sindikato? Wen, may sa membro iti gun running syndicate. Managdakdakas mo't gayam na di adalton tatang. Masaya at tao ni Dalton. Awan pa iti nagrabyado na apada na at tao. Saan ka di amay bilang akinadakas ti aramidan na? Tilang panaglaklako na iti paltog ti illegal nga aramin na barok. Ngam uray ado ti paltog na. Awan pa'y napatay na. Sige. Saan kon akwestiyonaran na ita, tatang? Nasaya at unay. Ti panakamamok kinukuha na.
Tada mabalin tayo apagkatangan iti armas. Iso ngayon ton bigat. Mabalin kun ton ako yung ganda pasyo. Sibiyo kan panyong, amapan iti balayda. Saan da nga tapay ang nagastos ti kwarta apaggatang da iti paltog, tatang? O, kunada, saan da kano ang ginastos? Takayat da unay ang makagatang damat iti paltog da. Naimas ti kapi, no kastoy ana sa lamsam ti agsapa, hani. Agripina, nasaba ka manita na karing. Wan, sana kunay anak katurog, nga po iti na itagtagainap ko. Anya manunday ta. Apay nga isot pampanunutem. Kunada, tidarabda pinutagtagainap kat sabong lang tirabii abungat turog. Kaslagpay-pay so tinay tagtagainap ko, hani. Napalalot butang ko, takampay ide. Ada nakitak anay walang abangkay iti sango ti balay tayo. Di mo ka din nabigbig no asino din natagtagainap mo abang kay anay walang. Saan, hani? Ta idi lasinak kumakampay ide. Isumatin ti panang reing kanyak ni Chloe. Bayabon. Iwag si miti panunot mo na jay anay tagtagainap mo. Papanan niyo, papa? Nakarubat kayo, mat? Wano? Mapan niyo ka din kitaan, tagati may patpatak dira akalapaw iti na agraryo at altalon? Saan nga iso ti papanaki ha? Kunak no iso itayan ti papanan niyo? Saan? Nagtulag tayo di adwata mapan. Iso nga kuyog tanto iha. Agyaman nak, papa. Yung papanan niyo, warod. Saan mo nadamagan? O sige, baban kaming kanborog, tan erwar na ang tilugan. Pering, ansing, kungudo. Da kayo ti pilyak akadwak. Amang ipatong pala iti paramid kada tayo ni senyor. Ano tayo misyon tayo, barong? Senyor. Nasaya-saya at no da kayo matlaan ti mangibaga kadag iti kakadwak. At damanan kayat ko, apay tumba ka na kayo. Sigan ti mangibaga ka na kwada, burog. Dagiti upat, anagikat iti gwardya iti mansyon. Daldong, Itko, Piloken, Ilyong. Papatayin tayo na. Gapo, tado tamuda may papan kadagiti illegal nga ramid tayo. Iswanas ken napagulimikan nyo idan. Hinton bigat, di panang misyon nyo kadakwada. Napipintas dagiti paltog nga ginatang niyo kani Dalton kakadwa. So na lang, radiyo pa'y matamu nga usaren. Sige. Putan nyo anay bag dagiti paltog yo. Kalpasan na. Patangkan ninyo analayang dagiti takyag yo. Sayo sirigan anay bag ti puntiryayo. Sige, Masapol kalmado kayo lang nga pumaltog. Apaman ang masirigyo anay bag ti target yo. Kalbitin yon ti gatilyo. May isa. Dua. Talo. Miguel! Ne, apay nanang. Ano ti bagayo, takas tao na iti apurayong ay masadig. Anya dagijay akan albuo nga nagapu iti bantay. Adan samat tanong may agpapatay. Awan nanang. Daanag yun na. Dapan yung. Sibiyo kan pasyo dagiti agpapaputok iti bantay. Napansinursuruan ida ti apu ko yung. Ay na, dagos at lang agkulayaw no makangagak iti pusok barawk. Nanang. Adda tayo iti natalgad a lugar. Adayo ang makadanon dito dagiti kabusor. Ay na anak, adan po biya. Iso nalakaak lang ang makikigsaw.
Nanan, dahil ito'y titandaanan niyo. Santo na maulit tinapasamak kada tayo iti San Simon. Tasaanan at teritoryo ni Don Placido dito'y kimigaw. Kamo dyan na. At damot lang napuntaan yon kada iti target yo. Sapay lang ko ma. Kakasla kaming Don Ginggang ilo. Matulad ang kandong. Karigagayak, anong sigsiglat kay tupay kumangam siya. Iha, ni papang mo, sa dino ti ayan na. Adada kiniburok iti likod ti balay, mga. Anya ti arabiden da iti likod. Agin inom damanan. Simbergwensa! Nakaad-ado lang arudan apakariribukan tayo. Masango na pala ti aginom. Mapan kayo iti ayan dadi talikod. Pagsardengan nyo itan nga aginom, mama. Amangan na mabartek tumanan ni papa. Wan, inakto iti ayan da inton madamdama, iha. Talaga madanaga na kiti kaawanan ni Poder ko daldong. Iko, pilo kanilyong burog. Iswanas kan ngagbaligi kayo iti misyon nyo itong bigat. Ay, uwan, senyor. Di kayo madanagan. Da kami ton di makamuk kada giti upat anagik kata kadwami. May tured yung madlangat na apatayan ni da. Ay, uwan, senyor. Simbergwensa! Agripina. Nakasango ka iti arak, nakaslaawan problema ang Placido. Pangiliw-liwag ko lang dagiti agsisim para da problema, Agripina. Isardang yon ti aginom. Tama nga numabartag kayo manan, kat di yun tuman amo ti aramiden yon adwa. Ay, di kayo madanagan, madam. Antal na. Sa anak alabid, urain mabarte ha. Nangag mo, Agripina. Nasingpet ni Borog nga uray mabartag. Darasan dayo ti agatip kakadwa. Itni, umay sa tinabigsado do. Daras gayam ti trabaho. No natunos nagyag trabaho, tatan. Uwan ang ilo. Kanay sagana amin nagiti materyales sakbay ti panagpatakder tayo. Iso ana daras ti trabaho. Tatang. At na nagsarap nga lugan iti batog tayo. Oh. Ni Don Placido kan nagiti bodyguard na. Isuda nagiti dimsag iti lugan baro. Kaduwada na senyorita Chloe. Kat umaydan dito ayan tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Pato abanggis. Yagnam namaan nga aramidin da jen ang hiluking ka, Chloe iya. Wan nga rod, papa. Diyak na pakadaan na pinaturungan na kiti paltog. No napakadaaklaan, ang mga no napatay kun day diyang anghelo. Nga mas dawa kiya. Nangalaan na ipaltog na. Ayot kidi dagijay. Pinatay ko la kumaidin. No diyon baga nga ibabak ti paltog ko? Talaga diyak ibaba papa. Mga na niya pati napasamak. Hala, sana bali. Pagyamanan talangan tawan ti daga sa napasamak iya. Wan nga rod, papa. Nailisiak mo't lang iti dakas. Awan na patay ko kadakwada. Ngam na napatay ko kadakwada. Dakkel nga abiriya. Sige. Panawan nagpailang dito iha. Sige, papa. Agin na nakpay. Sige. Talaga baribar di panagot utak na diya lalaki. San ko naman naman na maarapid na tikas diyay. Naturad. Angap. Hanya timbapay itayarig nak. Kaya't ko atang ranwin paltugan ng jak maaramid. Hanya ti kaya't asawan da ito'y. Miguel,
Agpaiso ka dito istorya ni Panyang. Nga may kinita da dun Placido ken Senyorita Chloe dagiti na ipatakdaryo na kalapaw. Wenanang, Nukas ka. Agpaiso ti istorya pa'y ni Panyang. At pinaturungan na ka ni Chloe iti paltag. wenanang. Ngamin paturong mat nga anghelo ti paltog na kini Chloe. Iso asa anak matla pinaltugan. Diyos ka. Kasanang naawan ni Angelaw. Hindi pa'y kat pinaltugan na kalatan na jay a Chloe. Isot pagsayatan na. Ti pa nakasurusuro di apo koyo ngagigam iti paltog. Nanang. Tadamot mabalin na nga isarang karagiti kapusor. Wan, nalablapit nga isuntumat lang ti pakaisagmakan na nakaw. Placido, anya talaga tinapasamak iti ipapanyo iti anak ta iti pakaypat-patakdaran dagiti kalabaw. Itay pa nga agdamdamag ka ni Chloe, ngam tinamat kayat nga ibaga. Timaudan ti Sara, dayjay nga Anghelo, Agripina. Anya nga min tinapasamak. Impaturong ni Chloe ti paltog na ni Miguel. Ngam na pardak ni Anghelo anang aso ti paltog na katimpaturong na di anak ta. Anya, Ha! sinvergwensa. Kasanun no nakalbit na tigatilyo, kat napatay na ti kakayso ng anak tani. No napatay na po urak met asibibiyag Agripina. Oray pa itadtadam no napatay nan ti anak ta. Napukawan ta kuman iti anak, Bayamon! Di mon panunutan day jabagdang. Uray ta nakaawid kami met wino nakasangpet kami iti mansyon anak karadkat. Kering, partahan pa'y tagpataray ito yung motorsiklo ta. Abayam ti tricycle ang nagluganan nilyo. No sigurado amatay no paltugak. Gun bro. Sige, abayam mon pering. Itan. Natayan ti subject pering. Na idong parpay ti lugan da tricycle. Natay amin dagito pat a misyon tayo apapatayan. Chloe, ha? Apay, mama. Anya ti bagay takas taon ti apurayo ngay masidag. Nangagkoy ti radyo, nga adda upat a pinaltugan da iti nagduduma a lugar. Anya? Iti may salahangal daw? Upat ti biktima ti pamaltog? Wan iha, katday ta ti pagkunaan, analukay ti panakarienda ti peace and order iti ili tayo. Dayta ti pakakita na nakapsot dagiti nakatugong nga opisyal, mama. Agraman ti hepe. Wan iha, tay di ni papam ti mayor, kat awan ti kastoy a pambapatay idi. Asino dagiti biktima, mama? Sigon iti reporter anang ipadamag kadagiti pambaltog. Kat saan pa'y ana-identify dagiti autoridad. Ti kinasiyasino dagiti biktima iha. Sapay lang ko, ma, tamaamon adagos no asino da, mama. Nilo apok, inga ko man biho ka ni tatang mo. Tamagan no, isugin din niya may sanay padamagan na paltugan. Aguray tayo bitapong. Nusan pa'y lang makasangpat kalpasan ti may nga oras. Rumor kami ton kadamanong pasyo ama panamang biro ken kuana. Adan ti ama maangilaw. Ne, apay ako sila bumbumsag kayo, anasang putak. Anak ko. Ha, ne, kinarakob ta. Apay, ano ti mapaspasama ka na kayo? Itay pa'y ngagdantanag niya pong tatang. Iga po'y tinaypadamag iti radyo. Nga da pinaltugan da nga upat alalaki. Panya. Iti ambaw no si kanti may sa pinatay da anak ko. Agyaman lahat, tasimang pat kamatlaangan. Mission accomplished, senyor. Mabangnamnamaan kayo talaga kadagiti pinilim akadram burog.
Dayawag ti kinadalos ti aramid nyo. Daramin tupay ti kanam, senyor. Datin atirador. Oray no kaskasano, naksayan madlangan di barigot ko. Gapoy ti panagbaligyo. Kat gapoy ti dayta. Agrambak tayo. Adakit daw dagati kakadwak, senyor. Ah, Kat sapay lang umakit patganyo. anya tikit daw da burog. Ay, namabalin kat iti beer house ting kami pagrarambakan kano. Anya? Nga masigurado yung kading awan matlang nakabigbig ka na kayo. Awan, senyor. Ta nakaabungot kami amin. Anang isayang kat iti pamapatay. So, please, senyor. Patganyo ko mati dawat mika na kayo. Sige, sige. No iso ti kunayo, kan masigurado yung lagid ding awan nakalasin ka na kayo. Wala, mapan kayo iti kalikagom yo abirhaw. Mama, mama, Oh, apa iha? inawagak ti gayam ko nga asawa ti pulis, mama. Nagdamang kakan ko na may papan iti napasama ka pamaltog. Kat, anya nga rod tinaamwam iti asawa ti pulis sa gayem mo? Namuan ka nung dagiti pulis ti kinasya sino dagiti pata na papatay. Anya tinagan dagiti napapatay iha? Adanto kano angayan ti pulis a press conference inton malam, mama. Isunto kano ti panangibagaday tinagan dagiti biktima. Kat noan yan ti pagdurasan ti investigasyon na. Isunto lang ti panangibagada. Angelo, sino nga tadag iti napapatay ng agpatalalaki? Kanan niya ti basol da. Tapay ang nagigid dandalangan ang napapatay. Maamuan tayo ton malam, iti press conference ni Provincial Director tata. Alright live tumat agiti kamang ti media tinasawa tarip no. Saan nga ta akamang ti may sa sindikato dagiti napapatay? Saan tayo pa nga amo tata? Ngam no sindikato da, amang ano am-amo ni Dalton agayem nyo. Anya? Kunayo kamang ti sindikato da dya Dalton. No sindikato dagiti napapatay, amang ano aga-amo da. Oh, apay nga italaang tisangpet mo, honey? Agsipod, taado ti inasikaso, kapakasagnan ti negosyo tayo. Isang italaan ti sangpet ko. Papa, mama, Oh, apay iha? Anya ti ibagam, apay nga masidag ka? nangakoy ti radyo ti press conference ngayon waya ti provincial command. Kat naamwak, adagiti upat a biktima ti pamaltog iti bigat. Kat dagiti tao tayo ang nagikat ag gwardya diti mansyon. Diyos ko, adayo iti panunot ko nga isuda, dagiti napapatay iha. Oray siya, yagnam namaan nga isuda tinapaltugan na ipaddamag. Mas dawa ka papa. Anyat nakabasulan da Aldo, Iko, Pilo, Kanilyo. Apay pinatay da ida. Asino dagiti kriminal? Nagagasi dapat. Mabantay magilamay kadakwada. At mangtad tayo titulong kadagiti na ulila. Miguel, dagiti gayam nagikat a gwardya da Don Placido dagiti napapatay. Ay, anya nga tati basol da tapay a pinapatay da. Adalaki di atraso da iti padada at tao nanan. So pinatay da ida. Nga ta, tatan? Angelo, anya ko matiga po na apatayan da ida no awan ti atraso da iti padada at tao? Sa bali man ti agay ay ayam iti panunot ko tatan. Anya da ita? Anya ti atapem a motibo agaputi ng patayan da kadagiti upat a biktima. Tao idi ni Don Placido dagiti napapatay. Saan nga ta? Nga da pa kay naigan ni Don Placido. Iti pan nakapapatay da. Mama, ayan ni Papa. Adda di talikod gagbasbasa iti pagiwarnak. Apay ka di iha? Ada dagiti reporter, Mama. Birbirukan da ni Papa. Taapay? Anya man nanti ibaga dagita a reporter kani papang mo? Panggap ka no kadagiti napapatay asigod at tao tayo. Sinvergwensa! Anya ti kayat aparwaran dagita? At hapon damanan nga dapan na kay naig ni papam iti napasamak a krimen kasta ka di?
Diyak ka mo, mama. Ngam tinasay ha. Mapan kasarita ni Papa. Senyor, pumanaw ako may tayan dito hideout. Adda kay matan. Adda ka di man ni para medyo kada kami. Iso ngayon may kayo, senyor. Awan, nga masurunak lang iya balay. Dahil may manan nagiti reporter ket noan niya laditan tinamdamagan na kanya. May papan kadagiti kakadwa tayo anapapatay. Niya, amangan no adda manan panagatab da. Nga adda pan na kainaigyo, iti pan kapapatay dagiti upat at dati akadwa tayo, senyor. Mabalin na kasta, Borog. Ngam di dalaang naibaga, iti sangon-sango. Ay, sa bagay. Ay, agpaisumat nga adda pan na kainaigyo, senyor. Tada kayo nga rod ti mastermind. Tondo, kaemam tangiwat mo, Borog. Tamangan wad na makanggagkin ka, asaan tayo akadwa. Ket may sagmak tayo amin. Mama, napanan man ni Papa. Tsaka mo, tay-tay nakapanaw dagiti reporter kat nakamisuot mat apimanaw. Saan ka di ang nagpakada kada kayo? Saan? Kamakamag pa itay tadamagag kumati papanan na ngam nagdardaras matalimugan iti kutsena. Anta umawawag iti cellphone ko. Amangan no ni papamunda ito eh. Sige, sungbatan nyo. Saan mata naka-phone book kanyak iya? Sungbatan yun. Amangan mat no da napatag na ibaga day tanga umawawag kada kayo. Wan iha. Hello? Da kayo matgayam, hepe. Anya ti bagayo ta nakaawag kay man. Awan ita ti asawak, tarimbuar. Kat jak ampo tinapanan na. Apay ka di hepe. Anya, itay pa'y nga awagan niyo ngam sana sumungbaat. Amagano ada na patag akasarsarita na hepe. Iso di na masungbatan ti cellphone na. Aguray kayo man hepe. Mabalin yumat nga ibaga kanyak no anya ti ibagayo kumay ti asawak. Wan, siyak ti mangidanon kan kwa na. Anya ti kunayo, hepe? Atapan, dagiti kabagyan, dagiti napapatay, nga daam mo ti asawak iti napasama ka krimen? Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.